นี่ไงปฏิภาณอ้าวจริงใจเย็นปั้นใจเย็นวันนี้อุ้ยอ้าวดูดิบอกเว้ยแล้วบอกอยู่ๆโดนแบนทำเป็นแบบว่าฟอร์มนึกว่าจะเช็คไม่ได้มันเช็คไม่ได้มั้งไอ้ที่แบบเนียนจัดเลยมั้งอยู่โดนแบนผมไม่ได้ทำยังไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองทำผิดไอ้เหี้ยนี่คือคนที่แบบเฮ้ยดูแข่งดีกว่าเหี้ยไม่ยอมรับนะว่าผิดไอ้จัดแต่ทำมึนใส่มึนจริงเนียนจัดเลยทิ้งตัวเปิดเฮ้ยแต่ทิ้งตัวเปิดstick the plant right away because they know that this means there has to be a plant coming. There's no way you retake the site without that. สวยทีมน้องเปิด2คมโอ้โหวิ่งหางตุ่นเลยครับปฏิภาณสวยมากไปก่อน1-0ไปก่อนสวยจัดหุ่นระดับนี้ที่นั่นมันเก่งด้วยดิไอตัวใหม่อ่ะทำติงอ่ะยังไม่เจอทารอนไงเดี๋ยวก็รู้นินจาการเน็ตปะทะกับรัสเซียซัมติงโอ้ยเหี้ยไฟแลบแป๊บดูมันยิงดิไม่ยิงไอ้เหี้ยป้อมไม่ยิงคนไมฟิกเหี้ยโคตรบ้าไอ้สกินนี้ไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะไมฟิกกดไป3โฟร์ตเคนกดอีก2เฮ้ยแล้วทารอนวิ่งเล่นอยู่บ้านยังไงทำเอาไหมเฮ้ยมีทำเอาครับมีทำเอาอย่างนี้ฟ็อกหลุดครับไม่ให้เกิดดาเมจไอ้ฟ็อกแคะเล็บไปแล้วตอนนี้นั่งแคะเล็บอยู่บ้านครับเฮ้ยทำไรอ่ะไอ้เปเปอร์เล็กวิ่งมายิงเกิดดาเมจแล้วครับโบกเลยเฮ้ยไปไหนกันแล้วไม่คุยกันหน่อยเหรอวะคือแบบแล้วยังไม่พออีกเหรอมันพิมพ์ไม่ได้เหรอคงคำน้องบิ๊กลองทำโนซีลองทำเลยเหรอเฮ้ยทีมนู้นมันยังตั้งเป้ารออยู่เลยอะEither way, the game continues for the time being. Now, I mean, at the end of the day, if you weren't already stacking these sites, you might as well die to the spike. Now, the problem is, will they die to the spike? Because something is sniffing this out. Oh, something's gonna push out. เกิดดาเมจนะNever mind. Forsaken gets the perfect. เกิดดาเมจนะ Will get one, and Fox picks up a second. So, couple of kills. ว่าทารอนไม่รีแน่เลยว่ะรีป่ะวะWell, given how that round started with Talon, I think ทารอนบอกเล่นเลยพี่ผมไม่อยากรี Why does that matter? Well, ก็ซิล่ากับเหยี่ยวก็ซิล่ามันกัดไม่ถึงเดี๋ยวมันจิกแล้วมาขึ้นไปจิกแล้วขึ้นไปต่อจิกไม่เข้านะต่อเรื่อยๆเดี๋ยวจิกไม่เข้าเลยเพื่อนนะมันต่อเรื่อยๆเพื่อนเอาแตกได้ข่าวครับนี่ได้ข่าวแล้วเจอหนึ่งตรงกลางเฮ้ยจังหวะนี้เผลอสวยมากยุดช้าไปเยอะด้วยเฮ้ยหมดแล้วหมดหมดแล้วพรหรือเปล่าอันนี้อะไรแผนเดิมแผนเมื่อกี้หูฟังครับหูฟังพังครับไม่ต้องงงเดี๋ยวมีรีลาวไอ้เหี้ยเจอแมป3แม่เย็ดแมป3เลยเหรอเจอแมป3ไอ้เหี้ยมันเก่งเก่งอะเล่นกูไอ้เหี้ยหูฟังกูแค่พังแค่นั้นแหละเย้ยอะไรวะเนี่ยโดนเขาเรียกอะไรโบนัสลาวเฮ้ยเรายังไม่มีฉากให้เราแบบได้แบบได้เชียร์ได้แพร่มเลยอ่ะได้แม่โดนอยู่ฝ่ายเดียวแล้วโดนข้างหลังนะถ้าเป็นมวยนี่ติดมุมนะอยู่ตรงมุมนะAnd that completely ties up Jit Boys, and he doesn't know where to look. Once he gets tagged a little bit, he's afraid that Jing's still going to push him, so he goes back to look at Hall, at which point Jing is now wrapped around through the site. Just a great ปิงเชือกไปแล้ว
So now PRX they pick up the bonus ตำแหน่งเรา rounds. หลุด They ว่ะ also ไอ้เหี้ย already ตรงกลาง have มันเด้งเข้ามาได้ไง lockdown วะ available because Forsaken has 6 ไม่ได้ที kills. เผลอดิเหี้ย As talked about the lurk, started with that, the push, very ได้ methodical, ช็อตเนี้ย and a very clean อยาก round เย็ด goes ก็ the มา way เจอ of ลัน PRX. เดย์ เฮ้ย We are perhaps looking Okay, at the man. beginning of what an ideal speed Man, run lobby of jing Valorant na. looks like, right? Jing Get round bhi, for the chalan operator, jing get bhi. round for lockdown, อยากเย็ด continue ก็ all your มาเจอ wins. ลั I น mean, เดย์ you're gonna get run it เนี่ยแหละ back ตาของ potentially น้อง this round. That's gonna ๆเฮ้ย open ไม่เห็นบ้อง ครับพี่ Oh, and something just pushes through the เอา harbor เอา wall, บ้องโผล่ picks นะ his head off สวย here, เฮ้ย and Mind ไอ้ยุทธ ส มึ วย งดู นะ ช่องไหนอะเดี๋ยวก่อนมึงดูช่องไหนอะ สวยอะไรยุทธ Picking people off one by one, he gets the first ได้ as กูดูช่อง really ไทย hang around the doorway here, and ดี the ทิศ push ดีทิศ is clean มึง as โง่ something is in with the Oh, shorty. did. He doesn't even need to เฮ้ย use his เป็น operator. เหี้ยอะไร เฮ้ยแชทเอาแม่งดีเฮีย ไอ้เหี้ยลูกอุมาไอ้ As สัต of ว์ course, not a เบา not ยุ a ทธเบา big buy here for Talon, of course, after Ni seeing da. everything on the last round, but ไอ้ still, ทิศน้อง the มึงกลับแคมป์เหรอ dominance เฮียอ้วนไอ้ continues สัต as ว์ Mind Freak ไป sees พอมาถึง the ก็ไปเลย barrel of the ทีเดียวพอ classic, and will take his Ui. free kill. เฮ้ยไอ้เหี้ยหูฟังพังเยอะเหรอ Definitely ยืน looks อยู่ a ฐาน lot นี้ more แยะ dialed in today, than some of ทำไม the ทารอนชอบยืนอยู่ฐานวะ going very ทำไม well คลีน in จังวะ favor of PRX, User but left your just channel. his focus, อะไร his clean sight lines, his reactions to seeing these barrels มันเล่นกันคลีนจัง User เบอร์เบรก in อะ the past couple rounds. So my ละ eyes เอียด are มาก on CM เหมือนจะโดนแล้วเนี่ย kind of seeing the resurgence ไอ้ตา of มึงยังไม่ได้ Mind ดูเลย Freak. ไอ้เหี้ยมึง But พูด I mean, something to ผม have ดู the ราวเดียวเมื่อ confidence กี้ to ก็ push รู้ through เหลือง now. แล้ว I รู้ mean, เลยเหรอ that ว่าสวย cascade coming out ไม่ from มันแบบ Art, เขาเรียกว่าอะไร you know, มัน you can definitely ละเอียด assume that, okay, แล้วเราเอาไปใช้ไหม trying to vie for a spot near the ult or เรียกว่า by ศึกษา main. ดีกว่า They've got โอเค short น้อง weapons, it's probably แสดงว่า something มาละ shorty แส or ดงว่ามา whatnot. ละ มาแน่ So, มาแน่ ละ it's ชาร์ no เปอร์แม่งโดนแน่ surprise that something ศึกษาจัด expects someone Yeah. there. The fact that he เอ้า chooses 0-4 to แล้ว go เหรอ out, ศึกษา having เปเปอร์เล็กนะอย่าไปศึกษาทารอนนะยุ่งนะ someone else will trade for him, and ครับ maybe พี่ it would have ต้อง been เลือก Jing ดู who นะครับ would have then gotten the running Eco back ใช่ไหม right away. They would have still Eco broken ครับ up พี่ the โอ้ย site. โค Yeah, and it's very aggressive. You don't ซิง have ป่ะ to ซิง do ป่ะ that, but something something ซิงป่ะ gets in, picks up โอ้ 2 โห kills ที่ on มัน the ทะลุเลยเหรอ round. เมื่อกี้มันยิงได้ไงวะ เอื้อ Continues with the dominance here, 4 rounds in a row to the side โอ้ of โหเยี่ยแฟน PRX. คลับมันเยอะ Now, จังวะ เมื่อไหร่มันจะได้แบบว่ามีเฮลมีโอ้โหดูทีมเราไม่ได้ยิงเลยเฮีย of course, they didn't have to use แม่ง the ตายกันคนละ lockdown. หนึ่ง They have ทีม run นู้น it น่ะ back, as you mentioned ไอ้ before. เหี้ย As they กูก็ว่าทำไมเสียงกูยังอยู่ครบไม่ได้แหกปากเลย strong กระสุนมันยัง PRX. มาวินีต้องได้ มันอยู่ ครบอะ Alright, กระสุน so อะ if you've been watching, all the different VCT leagues, you'll know that the B site is the prime spot. โอ้ for แล้วแม่ง a เอา lot of ของมา teams, เทที่ right? ดี I mean, แบบ if you can just แน่น get in กัก that จิบหายแล้ว spot, จิต it's so แน่น hard กัก to อะ retake, and quite มาดิ frankly, with a จิตต้องได้ combination 2 นะ like ดีเหรอ Harbor, ถ้าต้องการ it เรา is นี่ fairly ดี easy เหรอ to ของกู plant แน่น as well. I แน่ mean, แน่ it takes so much effort to โอ้โห hold on แล้ว to จิต that. จะ ตายแล้วหนึ่งอย่างนี้ตายแล้วหนึ่ง Jimbo's trying to wait อย่างนี้ as ตรงนั้น long โด as นของไล่เลย the อย่างนี้ operator ไปแล้วหนึ่ง throughout the shot, but now he's gonna get โอ้โห trapped by the อ hot ย่างนี้ hand. ไปแล้วหนึ่ง ไม่ไป โอ้ฮอตแฮนด์ไม่โดน ฮอตแฮนด์เฟลครับ He actually finds a nice little nook here. เอาระหว่างได้ไงก่อน Spray, but at the same time, as you mentioned, it ไอ้เหี้ gives ยแม่ง them โพส the ต์แผ่น flanks, right? And this is เยี่ยม not แผ่น going to โพ be ส an ต์ easy retake here for Talon. Let's see how they attack. มีอะไรไหม Yeah, I mean, โอ้โห worst ไม่ comes มี to อะไรเลย worst, ไม่มีเราไม่ได้ฆ่าเลยเหี้ย as well. เรียบร้อยดิเพื่อน That is a 0-5 very deep หมดทุก จบ แบบ โอเวอร์มาครับ which ไป tells แล้วครับ me that จริงเกีย Talon wants to fight this. ตายหนึ่ง All right,ไม่ตายไม่ตาย we're able to take out the run it back. ไปหนึ่ง โอ้โหแล้วมีอันตีอีก trying โอ้ย to สวย get แฟด this ดี fuse off, but อุ้ย pushing in is โปรเตเคนน่ากลัวจังอะ And right here โอ้ in แฟดดี main, โอ้ they are just spraying โอ้ on เหี้ยอะไร through. เต็มไป Pat หมดเล does ยวะ not โอ้ have a chance เหี้ย one. ไม่ได้เล่น That is all that he will ปอม pick บี off. แม่งบาร์กดัก ไม่ได้เล่นเลยศาสตร์ Side of PRX, Bobby but they Bang Hiet continue 5 and สู้ไง 0. วางเงี้ย โอ้โห So ศู the นย์ idea หนึ่ง there ส from อง Talon, they throw out this deep Key. high tie just to avoid the ไม่ได้เล่น potential operator all the way at the top of being ไอ้เหี้ย long. แม่งไม่ได้เล่น ตัวแรง Again, they're ตัวแรง kinda เดี๋ยวโดน relying on the แม่ง code, โถมันติอะดิ being เหี้ย able to ไม่ได้พูดอะไรเลย maybe น้อง get the เอ้า half เมื่อกี้บอก defuse ขี้เดี๋ยว ideally, โดนนะฟู but เซน obviously they were ready to try to trade as soon as it goes down. They expect it to be broken, เฮ้ย but เสียง here's the เสียง thing. ใครวะไม่ค่อย ไม่ คุ้น คุ้น เลย ไม่ I wonder if it was worth สวัสดีครับ that, right? ผม Why not ต้อย put the ครับ high tide closer ส วัสดีครับ to ทิศ really ensure that the half is done while the ทิศ build is ไม่ up? ไม่คุ้นจริงนะไม่แบบ Perhaps they have ไม่ better เห็นเลย ideas อะ in mind if they คือ got มัน the โดนดูด initial ไปช่วง trade. หนึ่งไง They knew that โอ้ย at the end of the day you แล้ว have ตอนนี้หายแล้วเหรอ to retake that side. น่าจะ That's the bottom line. หาแผนที่เจอแล้วหาแผนที่เจอแล้ว อ่า B มันที่เจอ side แล้ว is it's a bit of a
หายไปเลยอ่ะ thorn in the side จริงๆก็แอบคิดถึงนะแต่ไม่ละ and that's why on these น้องรักเลยนะน่ะ teams like ไม่ รู้สึกสบายขึ้นเยอะเลยตอนที่มันไม่อยู่ เอาเบียนบ้าละทีกดมันน้อง ได้เลยมาดิ สไตล์ทีนี่ตายของตกเนี่ย ไม่ ไม่เหรอ แล้วไม่ชวนอาเบียนนี่ And You guys work can read map that for yourself. เรียกแพะวาโลมาวิเคราะห์หน่อยเดี๋ยวรอใน YouTube ครับรายการแพะวาโลช่องเขาเลยมาแน่ เขาชอบนักแล อีกรายการหนึ่งพี่ไม่ใช่แพ้นะ ทิศ And yeah, เอาคิดไม่ทันวันเขาทีดูดิ fantastic here from the side of PRX. Something has held on to his operator.
hasn't มี been รายการ really หมู stacking วา up โล the ไหม kills because Forsaken and Mindfreak are มึง just อยากฟังอะไรจาก stealing มัน all อะ of them away Yes. before he gets เปิดมาก็ติ๊กตอกไปหนึ่งเพลงBig Boy อะไร Big Boy เหี้ยไหมไอ้เหี้ยแม่เดินมาแบบต้องมีเพลงอะเข้ามาต้องมีเพลงนะ รั่วเลย kind of focusing back in here on his ไอ้ prep on his เหี้ย practice แม่งไม่ได้ยิงใครเลยว่าทารอน again. นั่น โอ้ย ยังไม่ได้ยิงอยู่ Well, ไอ้เหี้ยได้ เย้ ไง ย Listen, what more I is think there he to had a say? sheriff. Yes. He's yes. just น่า trying จะ to วอร์ม hold แบบ the นี้ angle. Maybe he can แบบ take วอ โอ้ ร์ม แม่งแฟดแน่ยี่จริงแฟดแน่เฮ้ยไม่แฟดว่ะ pretty rough. เฮ้ย But I think that sequence right there on Iya, B long Garnet just by goes to Leo show Chan. how good something is, right? I mean, Ano ba again, yun? even with the opponents having weaker weapons, he doesn't take any chances. He's constantly jiggle peeking on these close angles to ensure ไปเนี่ย that he wins the duel no matter what. And now A's been broken open. I mean, โอ้ชิตแมน this is looking rough. 'Cause here's what's starting to happen. As Talon says, okay, Oi, well, lang B pa. side, man, Ay, di what are we man gonna do? lang We umay. gotta have backup come faster. Let's have the harbor nearby so we เฮ้ย can draw ควัน even กู้ more ว่าไง But then, you know, obviously this was an eco, but I think it just goes to show if โอ้โห something's เรียบร้อย opening up the ไป first ก่อน kill ป with ฏิ the ภาณ operator every time. ใช้ม่านไหมน้องมี Your ของ homework is now 3 no 2 1 ไป longer the site. It's now something, right? Yeah. That's the challenge. Well, I mean, you have to Yeah. have some kind of plan, right? You have to have maybe some kind of combination. You know, throw out some flashes onto. ไอ้เฮียนั่นด่าทารอนแต่ชื่อ long and ฟูลเซน maybe นูบทีม push ที่ผม him ว่า out of the area where he's just able to ไอ้เหี้ยนั่นด่า get all ทารอน the นะแต่ชื่อ right? full If send he's noob able team to just run มันใส่หมดเลย just ดี do กว่า whatever he wants and just constantly beat you over and over, and you แม่ง don't เพิ่ do งสร้าง anything มา about เลย that. เฮีย And honestly, I mean, you don't deserve to take him out. He'll just continue to stack up the เชี่ย kills เอ้ย and มันอะไร he'll be ขนาด in a นั้น great วะ spot. Now, Paper X 6 and 0. เอเตอร์แมน They, this is a really อั scary นติ part ที่ of ได้ it as นี่ well, คือ like จากการ the ตายทั้ง Omni นั้น situation, which is ดูไอ้ even ทีม if ดิ you do have เล่น an มา6 operator, ลางไม่มีอันติ something เลย that เฮีย just เอ้ gets ย you aggressive. 0-5-0 It's not like, Yes. oh, he's put in this big, you know, this huge purchase. He can't lose it. I He's wanna like, no, be I could just get boy, I super wanna be aggressive. If I lose it, I'll just boy. buy another one. I don't Exactly. care. Yeah. Like, it's whatever, you know? Oh, and they're Solid going to about that. dash Solid. into the site. This is going to be a rush. They've given over the operator to Forsaken to just hang back. ถ้าแล้วอัพโหลดอินจะดูดีกว่านี้ไหม Probably ไม่ gonna อะ set up some volley lineups as well. เดี๋ยว There แบ they บ go นี้แหละ already. แบบ They're เดียวกัน clearing that out instantly. They want to take control of A ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ให้มันเหมือนกันไปเลย ถ้าเปรียบเทียบแล้วแตกต่างเดี๋ยวก็โดนเป็นดราม่งดราม่า Just going to send him in with the เท่า rifle. กัน They นะ can afford to do so. But Talon has a good read on this. They have the Killjoy set up here on A. That they do. In goes something. ร้อนอุ้ย He's gonna run May through bao some chăng à? fire. He's on the พื่อน back of the site already. His เฮ้ยมือสั่น No, he's still gonna get the เอา kill. หน่อยน้อง Doesn't matter. Forsaken เอาหน่อยน้อง able to line up the operator kill. เอาหน่อย Pat เอาอีก picks up ปฏิ one. ภาณเอาอีก Lurking in art is เฮ้ยแล้วโดดเอาโลก He's gonna spot him, and that will be enough as the เหลี่ยมหลบ site is cleared เหลี่ยมหลบ out. We พอ saw จะช from นะ the แล้วมือมัน eyes สั่น of Mindfreak thinking พอ that จะ was ชนะ gonna แล้ว be มือ a มัน big สั่น lurk, but actually Talon are able to เฮีย put เรา an ต้อง end จี้ to เราต้อง the จี้นะถ้าอ Man, ย่าง the เงี้ย Seekers came in at the perfect opportunity. If you looked at ถ้า the มือสั่น map แล้วเราต้อง before จี้ that, Talon had no idea about Mindfreak's position, but that one Seeker, the hero that Fox was relying on to get that ได้แค่หนึ่ง information. And I mean, here's where that aggression doesn't pay off, right? Something was in so อู้ deep on ย his own, and มา he แล้ว doesn't ไอ get ที that มา goal แล้ว against Cruz. Quite frankly, Talon could have waited for เฮีย the เรา plant ถ้าเราได้ and ยิง probably อ่ะ would have succeeded ได้ in the สู้อยู่ retake. ถ้าโดน Now, แบบที it ละ looks หนึ่ง like ทีละ Talon สอ wants ง to เนี่ย stick with ไม่ได้ this. เล่น Just leave the Killjoy set ต้อง up ต้อง on ค่อย A ๆรีเทคด้วยกันนะ because we have อย่า the อย่าไปแหลม operator. This is อย่า what หัว they've เรียบ been หัวแหลม waiting for. หลบ Garnet's หลบ fully การเน็ตหลบ flashed. Oh, ไม่เอาน้อง that ไม่เอา timing though, it's right as he pokes his head out, and Garnet unfortunately not able to line it up as you เฮ้ย get จริงมันเก่าจังวะ multiple curveballs. You're going to be finding your way into this place, but note that Paper X, they push out, they spot an operator, they're like, actually, never mind, we're going to go the other way. Oh, and Cruz with great timing on that check as Yes, well. He's happy. so aware that the only place that they don't have coverage of is Di-jing the timing, link. di-jing But timing. what this allows him to do is eventually force Paper Rex to go to A, right? This was the entire setup Mega from Talon. buy. Constantly throw our operator and all of our utility to check for B link and B long, and then Paper Rex will บอก have แล้ว to ว่ามัน come เห to นื่อยแน่ A. วันนี้ Can they win that first duel though? Talon. สวย Yes, they can. เฮียสมแล้ว Oh, they พี่ knew ไป it บอก was สูตร coming, ลับ and ไป that's ปั้นมา gonna แล้ว be ครับ that first duel. We do การ have เอา the ชนะเป็น lockdown เปเล็ก here. ไม่ยาก Oh, they On the even expect attacker's this as side. well, yeah. แค่ต้องถึง 13 ก็ชนะแล้วน้องพี่บอกมานี้ไอ้ปั้นสู้เลยสู้ใจขาดดิ้นเลย Time. Yeah. Not able to get สู้ the แบบ plant สู้ตัว down. ตายเลยอะ His Paper X are going to throw it in now. แม่งบ้าเลยอะ Been thrown out as they know Devi's in there. And Jip Boy is trying to get นี่ไงไอ้สัตว์เฮ้ยไกลไปน้อง shot with the shorty, but immediately โดนสตัน does get ใครอะ stunned up and traded. ไอ้เหี้ยโดนสตัน Jang เพื่อนโคตรซวยเลยเอ้า Here as well, he's got that run it back, and now he is going to run it straight on in. โอ้ย Freak.
Oh, this is all for Mind Freak. He gets the flank. แล้วไม่รู้ It is perfect timing, and now Pat, he is just Party. trying to hold this together for the team. Mind Freak on 20 health. มาดิ As Madi. he's got time, not even Madi. halfway, but the double shorty from range. ไกลอยู่นะ As he only ไกลอยู่นะ had 20 ปัน health. เอ้ย And it will ไกล take อยู่ some นะ time. Talon will pick up a second จ round. ริงๆนะเมตานี้ต้องพกนะเว้ย ช็อตตี้อ่ะ ไม่ว่าจะปืนเชี่ยอะไรเนี่ย มีทุกคนนะเมตา For Garnett, and what a good hold here coming out from Talon. I mean, just the awareness of what debuffs มี or ทุกคน what จริง health มีทุกคน status จ do ริง they have. These players getting these early kills with the shorty now. Initially, we do see Jip Boys go down from the side. They lost control of Art Room, and Mind Freak, the lurks are back, man. On Valdez, this was the Mind Freak we saw when PRX had their amazing run to the grand finals last year. However, the retake. เสียวอยู่นะ ไกลเว้ยไอ้เหี้ยรู้ว่ามันเจ็บแหละแต่แม่งไกลแล้วก็โดดด้วย และช็อตตี้เป้ามันบานไหมแต่ก็ Baz barely any 20เหรอวะ health. Like they can say, okay, I did. ถ้าไม่ใช่ certain amount 20 of อาจจะ damage. เหี้ยครับ You can just spray him with the shorty if he's in closer. That's fine. Whoa. Look at this drawing. This is That impressive. sick. That's an amazing portrait drawing here of Talon. Talon is back. Oh, well, I mean, they're crawling back. They're trying to make it happen. แฟนคลับเยอะอยู่นะ See if they can แฟนคลับ continue. ชาวเกาหลี They อ่ะ forced out a timeout for PRX. Obviously, PRX, they have some room โห to อ lose เล็ a ก couple rounds, ไอ้ but I เหี้ย think อเล็ก they're เน้น just อะไร saying, ขนาดนั้น we're นะ on the attacking side. We've got Phoenix. Let's make sure we close this first half out in a solid fashion. Jing is a big fan of cats. กูงงคนที่บอกว่าอายแทนต่างประเทศคือมึงอายทำไมก่อนเขาไปแข่งไม่ได้ไปขอข้าวแดก There you go. ตังกะมึงควรอายเว้ยเฮ้ยใครครับใคร So let's see what's going to happen now. We do have the Blade Storm available ใครก่อน for ใครก่อน something, but ขอบคุณ lockdown. ครับน้องอ้อม As well เหร as อ Pit. อ้อมหรืออ้อม No, ขอบ oh, คุณครับ Talon has such a good read on this. They expect something to double updraft to check for B, the operator on B. ใครเดี๋ยวปิงจัดการให้ เอา Twitter มันมา เหี้ยอย่าให้ถึงมือปิงนะ It's pretty impressive as he's pushing in. Pat is pushing out. Mind Freak not ขอบคุณ expecting ครับ this น้อง as อาร์ม Pat is on a roll. อุ้ยปั้นออนไฟจัด That actually makes Talon less aware of something's position. The Viper's Pit is now out. Now, because of that, Talon will rotate, but will they know about something? Jip Boys expects that anybody could be sneaking into the site. ชิบหายแล้วไม่รู้ว่าไอ้ที่นี่มาแล้วยังไงก็ไม่เช็ค ยังไงก็เสียชีวิตหนึ่งครับ No, something's got the perfect angle. He's not going to wait for anybody else. เฮ้ยแล้วมันทำไมมันรั่วจังอะตรงเนี้ย Garnett's waiting with the operator. Hits the shot, even a headshot. Garnett, Going to no, take king. out something here in Link, and that is a huge pickoff as now forced in is PRX. แล้วมาหาบอสจิต บอสจิต Buy time with the nano swarms again. The plant's not going to happen anytime soon. Obviously, they might have to give up the plant. But Jip จิตขอหนึ่ง Boys, as long as he holds ขอ on หนึ่ง to this ขอหนึ่ง backside ไม่แย่เอ้ย position. ป้อมยิงได้ไงอ่ะไอ้เฮียม่านก็อยู่ Back up to right. นี่ He'll ไง even get the โอ้โห Oh, that was beautiful. Just Ui, lines ui. it up, even jiggles around the corner. Ui, Forsaken nice though. เฮีย Trying จิ to ตอย่า make งบ้า things interesting. 1v3. บ้า ไอ้เหี้ย Knows he's oh, he's gonna take out Garnett. Okay, this มี is มี getting แบบว่า very interesting. สวาร์ปตัวไหม 30 seconds left. The stack though, and that's เอา gonna อ be ภิญญาไหม Talon They do take him out, and Talon ว่าไง picks up ตัว their นี้ third round in a row. It's starting to get a little dicey, especially because it was เอาให้ Forsaken เหรอ last alive. Anythingมี could แล have กไหม happened. มีแลกไหม However, Talon just เดี๋ยว good เอาทีละพง discipline. I mean, Garnett does lose out on that duel when it was 3v1, but it doesn't matter. แลกนะไม่ขาย Holding ต้อง strong แลกอย่างเดียว Shit boys with some great Yeah, awareness Jip that he has to constantly check two angles. Here's the thing. That entire round, Jip Boys was constantly checking two เหี้ย angles ธีรพงษ์ของดี the whole round just หมิ่น to ธี make รพง sure ษ์นะ that B-site หมิ่น was นะ secure, and it pays ตัว off. นี้เรียกไหลโยกกันได้หลายคนนะ Yeah, absolutely มุด does. อันนี้เข้าแผนพี่แบงค์นะ They're on a bit of a streak themselves อยากให้น้องๆเล่นสนุก now as- Well, you see something เข้าทาง โอ้ยหรือว่าถ้าได้ อันนี้ตรงนะไม้เซตตรงนะตัวเนี้ย aggressive. He พ่อ does พ่อ have อย่างนั้น Blade ได้ไหม Storm still that อย่าให้ไม้เซตตรงนะครับ บอกให้ Yeah, it just looks like he wants to ไม้เซต balance ตรง their จัด econ out for the อยากให้ next น้องๆเล่นส round. นุก ไอเต้จัดให้ Be able to use that เฮ้ยแล้วเอาปืนนี้มาเลยเหรอ The idea here is he's the one who's อย่าให้มันเข้าคุกวงในในสัตว์ right, go into B hall, keep control of it with the แม่งตี judge. แต่ B We'll see if เหี้ย Jip Boys falls to that or not. Oh, he's actually going to go right up. มาแล้ว ตี อุ้ย สัตว์ จิต Wow. ที่จิตแม่งยังได้เหรอวะ Jing somehow Stop. gonna burn down เฮ้ย Pat. เอาแล้ว Backside. 6-6 Crew's gonna hold this ใจเย็น down. ทีมใจเย็น Out ใจเย็นทีม As Forsaken โอ้ยทีมพลิกยับพลิกอ่ะพลิกเยอะ Mike อ่ะ Freak here as well picks up a second, and now all of a sudden PRX are แม่ back. ง โอ้ยสัตว์ No, here's the แม่ง thing. พีคกัน Talon, รัว winning rounds, they haven't been keeping all แม่ง their พีกกัน weapons, รัว so this is Jack a Paulเลย huge เนี่ย choice to make here for Garnett. It's difficult with the operator,
but you don't have any rifles you can switch to unless you go to heaven. Wow. Now, if you go in and Ninja. lose this, นินจาเอา you're ให้ not getting นินจากาเน็ต Okay. This is getting pretty interesting. He does have a มาแล้ว shorty. แมงสาบ Gonna สั้น spot. that was a Blind position freak. of one. เฮ้ยอะไรขาวๆวะเนี่ย ขาวๆไอ้เหี้ย Actually, that was Forsaken. Yeah, but he barely misses it. Forsaken's already wrapped around the mind games again. เดี๋ยว And they're going เจ็ด to ห้า be เจ็ดห้าก ำลังจะได้เปรียบเลย handily ทำไม in มันพี favor กันเยอะจัง of วะ แต่นี่ Forsaken ไม่ด่าบุก there เว้ย as ว่า it's really the Forsaken ปกติ mind ทีม freak ไม่ใช่ show. อย่างนั้นนะ 15 kills already in the 10 rounds สง we สัย have บ้า played. ไปหน่อยฮะเมื่อกี้ไฟมา And they were behind on this take, but still, they were able to win it out. เนี่ยได้หนึ่ง Yeah, I mean, Cruz looked like ได้ he was สอง able to hold on to ถ้าน้องทีมกลับแล้วได้เลย Mind Freak peeks out at the perfect time. ไม่รู้ว่า Swing ไม่รู้ว่า over ที่หมายฟีกอยู่ up ตรง to นี้แล้ว heaven as well. ดูที่นั่นยิง That really secured the round, in my opinion. ไม่ก็ PRX ปกติน้อง fans ทีม happy. เฮ้ยไปใส่เสื้อทารอนอ่ะ Yeah. Just pretty nasty Man. stuff from Mind Freak. ทารอนอยู่ Able to hold อ it ยู่ที่ทุก together ที่ for เว้ยเฮีย PRX's talent finally หา waking กัน up ใหญ่เลย and นะ giving them a bit of หา a กันในกรอบ challenge in the last 4 or so rounds. All right, they did โดนกระ manage ทืบ to scrape ใส่ไปนะ together an โดนนะ operator here for Garnets, but Fox now without a weapon, just a sheriff. ขำได้ชุด Now, lockdown and judgment available, so that's why they're trying to eventually มึง shift ขำอะไรวะ over to A, but ไม่ he's ก็ caught. He's got to ขำ dash หา out, ใหญ่ but then he's slowed. ไอ้เหี้ยนั่นถามขำเราอยู่ที่นี่ขำต่อ Okay, they're just spraying through. He is ไอ้ able เหี้ย to แล้ว get away. แล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะ Not for ทำไม่ได้ nothing. Using a bomb chest นักเลงเนี่ย against the team on the นักเลง center. แน่ ไอ้เหี้ย Gonna be rotating out. นักเลงแน่ ขำก็ผิด Remember that เอพิวไหม round เอพิวไหม to A site, and ไม่ it รู้เป็น didn't เหี้ยอะไร work ตั้งหนา out. เพราะ So ขำปุ๊บ they expect ขำ the ได้ยุทธ setup to be เอพิวไหม over ไม่มันถามไงจะได้ขำด้วย อ๋อ Their คำ thought ถาม is นะ if we มึง can เข้าใจ just ผิดหรือเปล่า force เว้ย our way คำถาม through คำถาม and link this round is ours one way or the other, and they're gonna do it. And something's getting in here pretty aggressively. Hey, Has the oh. blade storm. He's going to use Sure. it. Double up draft. Finds Cruz. Doesn't find the kill. That's a spam on อุ้ย through. เหี้ยใบไม้ช่วยไว้ Now getting aggressive himself. ไอ้ที่นี่เขาตีบ่อย But ว่ะ he's going to be taken out on that one. Hey. Garnets with 2 kills มาแล้ววะ now. มาแล้ววะ Count that one. เจ็ด มา Takes ดิ out อึดอัดอยู่ตรง Forsaken. นั้นน่ะมึงอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหนสัตว์ เจ็ดห้านี่ได้เล่นบอกเลย มึงอยู่ตรงนั้นแหละ To be with 4 people. มึงอยู่ตรงนั้นแหละ Oh, they're not going to be able to plant. They're just going to look to go for the save. Now, Mind Freak trying to go for a Hail Mary Swear. play if he can sneak in, but he's not เหี้ย gonna ทารอน find มา no ช้าแต่มานะ slow enough. นี่ถ้าไม่โดนไปก่อน 5-6 ราวนั้นน่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้ And both Hey. teams, I think, not willing to Meow, no. over-aggress here. Lots of people broken in their economy. Talon scraped to go to the 4th one. Now, Paper Rex's idea was if we can take B-Link, we win the round. However, Talon was playing it so safe. They had everyone near their spawn, right, ready to provide backup one way or the other. I'm liking this change from Talon. Whatever happened in the timeout, they figured it out. They figured out why they were playing so messy in the first couple rounds, getting mowed down by Forsaken and Mind Freak. 2 OP ไม่ Now แย่ they ครับ have a เราเป็น lot ฝ่าย of แล้วครับ map control. ยิงแล้วก็เปลี่ยนได้ Yeah, มันราว rotation สุดท้ายแล้ว splits ตังค์มันเยอะ allow them to get in position to อย่า stop ตกใจครับ อย่าตกใจ healing play from Paper X. มัน And ไม่แปลก this มันไม่ might แปลก end up just being 7-5. I mean, ไปหา that's ยิง not ตามชก half แล้วก็ bad เปลี่ยน at เป็น the ปืน half. กลอะไรอย่างเงี้ย Have absolutely got ถ้าฝ่ายรับนะ themselves into a ฝ่ายลุก winnable ก็ลำบาก position หน่อย ต้อง now แบกปืน as ไปด้วย They're going to have the lockdown. Interesting. Okay, lockdown to secure Yeah. B-Link. Now, what can you do with that, though? Because you have to be able to push through mid here, and that's what they're going to do. Otherwise, it doesn't provide value. Something, I mean, he's going up against multiple people. He's taking shots from both เฮ้ย sides. ทำไม He กลัวมัน still จังวะ takes out. Jip Boy's head is aggressing now. Oh. His Jing takes Oh, out Garnett. man, And the push nuam. will come Hey, in Fog! to the A site. Yeah, while something wasn't able to really secure it all on his own, he bought Hey, so Fog, I'm much here. time for Art to be broken open by Jing and the main force. Oh, great setup here from Paper X. เย้ยโดนว่ะ Absolutely. Now Cruz all ไม่เป็นไร alone. 8-4 ครับ It 8-4 is ดันบุก the last round of the half, so he's just going to have to try to create a miracle here. See what he can ไอ do. ทีมตอนแรก 05-06 เยี่ยกลับมาท็อปแฟกครับ เหี้ย โคตรบ้า เจอกันอีกทีแบบ3ไม่เป็นไร This is the type of play that only Paper Rex could do. You know what I mean? Like Yeah. go in and at least get 1 kill and survive for more than 20 เฮ้ยแต่ seconds. 4ด่านนี้อิ่มอยู่ It's นะ like, not many players will say Oi. okay to that. Okay. เฮ้ย Okay. โอ้ย ที่ถ้าไลน์อัพนี่ได้ไปด้วยนะ He's not going to win him the round. As the push is on to B. Yeah. ขอบคุณครับ A different interpretation here from Paper Rex. They push out of A, Let's find go. no opposition, Cool. and then they decide to just wrap back Now. around their own spawn. Now, this is still going to most likely allow the plant, right? Cove available. They're waiting to try to bait out any more utility talent. A lot of spam actually gets Garnett's down to ดูที่เดิน 13 ดิ health. This is not a good spot for him. He's in the corner as well. That's a
pretty epic first pickoff as into the cove he goes. Jing, but he goes โอ้โห down. กัดสอง As ปะ the เนี่ย dog's gonna get huge ไอ้ value. เอ้ย Something หมากัด pushes สอง out. Takes เฮ้ย out เอา Bruce Fox. เอา Able to trade him back. ที่บ้านพีกปะ Mind games on both sides.ต่ออะไร Again, อะ the cove. Oh, เอามั่วมั่ว hold เฮ้ that ยแต่มันก็ thought. ไม่เอา Looks สุด like the duel's not ending just yet. The long-range ghost battle continues. And yeah, they're just gonna run out of here as 2-on-2. ดูไอ้ something ดิ You can definitely mix things โอ้ได้ยิน up. เสียงไอ้เชย He has no idea. โอ้แล้วควงมีดมาเลย How about a single? No, Bruce. นี่ไง นี่ To ไง avoid that, actually takes อะไร the ควัน kill. อะไรหนุ่ม Okay, so Cruz เอาแล้วเลือดเหลือเท่ากันนะ It's a 50-50 เท่ากันนะ shot. Do you พี่ว่าใคร think พี่ว่าใคร Mind Freak has already rotated with ว่าไอ้ his ทีม speed or not? ยี่ทีมฉลาดกว่าเยอะ Yeah, he's gonna have to บอก run ว่า to พี่ทีม either ไง side. ดูดิ He มัน chooses วาง B, ที่บีแล้ว and ชนะ he แล้ว will be correct. ถ้า1-1ได้วางก็ชนะแล้วบอกว่าวะ Exit the plan safely. And what that does for ประสบการณ์ตั้งแต่เกมเปิด this toxic นั่ง streak วิ to เคราะห์ work ทุก with คู่ against Mind Freak's retake. ตั้งแต่อยู่เมจิก Well, ไอ้ Mind เหี้ย Freak ประสบการณ์ gonna get the ล้น info ใช่ครับ pretty early on. ๆ เห็นความชาญฉลาดมาตั้งแต่ตอนนั้น จนถึงตอนนี้ It's just gonna come down to, you know, does he check the angle of where Cruz is set up here? It's gonna be hard. Mind Freak has so much to check. He's got to check backside. He's got to check for B tower. Yeah. Or, you know, that pillar in the แล้วดู middle. มุมนี่ใครเช็คอะ Cruz, he doesn't even have to rush after the first sound. มันมี on ควัน the วะมันควันตัวเองแน่เลยวะ potential defuse, right? He can really ตัว wait สแปมยิง until that last second to swing. นี่ไง Uh-oh, เหี้ยมา Mind ดิ Freak, โอ้โห he's 3 นัดคม using abilities, and that's in a clutch here for Cruz. God, I'm Picks cheap. up the pistol round, and now things are gonna get much more interesting sure. in this match. เหี้ยดูดิจากสถานการณ์ 0-5 ตอนนั้นที่พี่หันไปมองแต่พี่ไม่อยากทัก The cove actually being used purposely as a หมายถึง shield to bait สกอร์ someone ไอทีม in. อะนะ Jip Boys gets the first kill, but the กลับมา Trailblazer 13 มาแบก goes ทีม through and bites down 2 people. So a ประสบ nice การณ์ little จริง interaction ๆ ประส back บการ and ณ์คน forth. นี้ But seeing that on the pistol round, Cruz getting hyped ไปไหน up. ไปไหนน้อง See จะ it ไปไหน now. Seeing that in the pistol round should บอก now พี่ด้วย let เดี๋ยวพี่ตาม PRX ไป know that it's not going to be as we go into a pause here, a tech pause. We'll have to sort that out. But yeah, that's going to allow PRX to recognize, okay, now we can't just throw our utility because the cove goes up, right? Because we don't know if they're actually planting there or not. อย่าบอกนะ And hopefully we can get this อย่าบอกนะ this เอาเมื่อกี้ลี issue พี่จริงหลุด solved. Seems it's a gear issue and shouldn't take too long. So จริงหลุดพี่บูม just gotta เนี่ย make แหละ sure กูว่าไอ้เนี่ยหลุด correctly after a very high pressure round for both teams. เขาน่าจะรีป่ะจริงหลุดเมื่อกี้ Yeah, อย่าทำอะไรฮาๆนะ maybe more so on PRX's side. They thought they were up ไอ้เหี้ย 6-0. This was ลุก gonna เต้น be a เลยอะ big day, and now suddenly they're starting to get แล้ว challenged กลับมา here. แพ้ Now ไง starting ประเด็น to อะ claw back in. ถ้าทำ ไอ้เหี้ยฟ็อกนี่แหละมีปัญหาสุดแล้ว Checking some things on ไม่ใช่ใครไหนหรอก side as well. Cruz is ทีมใจเย็นทีม He's just riding the beat. โอ้ฟิตจริง Although perhaps those headphones really are working well because I don't think he's really on what the tempo hell? with the beat Heนื่อย we have here, but เหนื่อยพอดี no, he's still grooving. He can feel the beats. That's true. I mean, the bass is pretty loud Yeah. in this Yeah, in the buddy. studio. Absolutely. Oh, something's mystical one-tap show. I don't know. We don't quite know him for his one-taps just yet. That's Scream. That's Scream Yeah. over on Carmine Corp, but It's gonna show. Oh, who's hey, that? who's that? I think I recognize her. And who's that? Valdez, lol, nice guy. Lol, nice guy. Where's William? That's me with my Serial EDPI. stat nerd. EDPI over 9,000. We were just talking about this the other day. I play on really high sets, and I play at EDPI 1600. Oh, she's enjoying the crowd ค today. รูบวกนิวคนหนึ่งเต้นคนหนึ่งร้อง breakdance. Mentality breakdance. Oh, lots of Mentality fans in breakdance. the studio. Love to see it. ไอ้สัส And Victoria just having fun in the Good audience fun. with her friends today. Yeah, sometimes we Big need some dance, days yeah. off to just enjoy the games. You know. Yeah, absolutely. We talk about Valorant so much. Sometimes we just want to watch some Valorant. It's a great atmosphere we got Marco, here ไม่ใช่ครับ in ไม่ใช่ the studio, มา so โกรธเฮีย just coming down and enjoying yourself watching the match. No doubt they were going to watch anyway, so might as well come on down. เจเจ As looks like we are resuming, guys, so should be back into the game here in just a moment. Just I know exactly what all the chatters would like. You know, That's all they ever wished for. it's always fun to see the people in the crowd, but there's always going to be that guy that's like, casters, please start the game, even though it's we don't have that power. I just want that fan. Hey, to know that I Mala, purposely Mala, don't Moy start Ma, the Moy game Ma. just for them, just so they have something to say in chat. you Yeah. know? So that one guy, I mean, he's not going to say anything unlessอะไรวะ you don't start the game. So there you ไหน go. มวยไหนมวยไหนมวย Something he has gone for the Marshall here, so picking up a couple of kills in the last round. Even with this Marshall, he should be able to buy a rifle and a light armor at least, even if he does go down. So
like the play as They hear him. Yeah, they've made enough noise. Oh no, Fox, you gotta reload. Yeah, this is not going well as Talon are just mowing him down. เฮ้ย Jing is trying to counteract. ไอ้เชี่ยแม่งเหลือที่ให้มันยืนได้ไงวะ Oh, but he's stuck there forever. And I mean, a Hail Mary from PRX, right? อย่านะ They watch the long angle. อย่านะ something, something then they ไม่มี rush ทาง out. ไอ้เหี้ย And I think Talon. แต่แม่งให้หัวไงไอ้เหี้ยประเด็นอะ ให้หัวเหี้ยอะไรไปไร้สัตว์ We heard the Marshall earlier as well. Let's not take any more chances. And now, rotation is coming in. We can see on the minimap นักเลงรัสเซียไอ้เหี้ย something is already ได้ทุก pushing ตัว up pretty aggressively here. Might as well. Looks like he was able to pick up a sheriff along the way. So even if it does get a little bit feisty on this fight for A, could use that instead of the Marshall. All right, yeah, just something for his troubles. Something for something's troubles. There you go. Here. And now it's just a guessing game. กูเบื่อ I mean, ช่อง I แช think ท on the ว่ะ side of PRX, whether you ไอ้ just เหี้ย try this fight or whether you try กูแค่บอกว่าแล้วมันให้หัว it's not gonna matter too much since you did buy a กูแค่บอกว่ามันให้หัว ทำอะไรก็โดนเนอะ want a kill. กูแค่บอกว่ามันให้หัว แม่งลอกกูเละไอ้เหี้ย Not gonna get พ่อ that แม่หัวไอ้โดยสัตว์อย่าซัมติงมายิงหัวพ่อหัวแม่บ้านไอ้เหี้ย แฮชแท็กลันโดจาเว้ย ทำชิบหายเลย ลันโดจา ลันโดจา ดูแล้วเดือดร้อนนะไอ้เหี้ย After all that, ไอ้เหี้ยเดือดร้อนจัดไอ้เหี้ย ลันไปหน่อย ลันไปหน่อย พอมันจะยิงหัวแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยฉุนเลย so Look, Cruz look. got the เจอเพื่อนกูลันได้ไอ้สัตว์ Yeah, well, just great reads again from Talon, right? ที่ไหนเอาแชทอ่ะ PRX ตามมึงอะ to rush out on those ecos. ที่นี่ก็ชงเหลือเกินไอ้ Now เหี้ย here's the big question. ไอ้เหี้ยขยันพูดซะด้วย Talon did buy up some rifles, right, on that เฮ้ย last เบาๆหน่อย round, so จะขึ้นนำละ they're gonna try to match the firepower here ราวนี้แหละ on this ทำเหี้ย bonus. ไอ้สัตว์ แพ้เลยไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวทำติงยิงหัวแล้ว shots นี่ไง already น้ำเหี้ย นี่ไงสัตว์มาดิ pushing นี่ไงน้ำหรอ out as PRX.นี่ไง They're gonna ไอ้พี่ยุทธ take เอา out เชียร์ทารอนพี่ three. ควายไง เหี้ยพวกกบฏไทยเว้ย เหี้ย It's gonna พวกกบฏไทย ควาย Now Chip Boys picks up one in the Bye, same baby. position, putting it onto พวกกบฏไทยเว้ย ดิ้นแล้วดิ้นแล้วดิ้นแล้ว Chip Boys all ดิ้นแล้วมีคน alone. ดิ้นแล้ว Not in a great spot for ไอ้ยี่ himself. ทางชาติคุย Wow, I mean, You for cool with it, one, huh? this was pretty I mean, much huh? kind of a 3-on-3 aim duel. But on top of that, I mean, PRX, this is the type of thing where you look at it initially, you เฮ้ย say, จิต oh, บ้า they're จัด just aggressing out and เอาหมดเลยเหรอน้อง making duels. But โอ้โห the thing is they set up ไม่ไหวกับ Jing for something ว่ะ success there, right? Oh. You have Forsaken peeking out before on screens above, so then เก่ง people ยิ are ง kind of something worried about the ที่เวลา speed ยิง of the ทีนึงเหมือนโดน cascade. แดนดีเป็น Meanwhile, โด you นมือเลย counter เห็น use ยิ the ง cascade against your opponents to ทำไมอะ plant Jing into แต่ that เป็นแบบว่า corner. And then you have the มันสั่นอะ flash out from Devi as well, so it's a doubleไร flash, guaranteeing that เป็นคน anyone อ้วน who's trying to peek against them are flashed up, and Jing able to clean โอ้ย house. จริงเล่นเป็นท่อมปกติไม่เล่นเป็น Jing ดอน just checking his score. He's like, that was a pretty cool play. It looks like I'm still in fourth, though. Need some more เล่น kills เก่งจริงว่ะ to catch up to my teammates. Gotta imagine that if you're on a team like PRX, that often comes into play, right? You're like, well, who's really top of the scoreboard this Yeah, แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ it's, แฟนๆทารอน not something too much to read into, I'd say, just based on ต่อให้ไม่ไป pay off perform. I mean, Dubai has had insane rounds, insane clutches, เขาเรียกว่าเต็มที่แล้ว insane performances for his team. Only 3 kills so far. ชื่อยุทธทางชาติครบสูตรคนเฮีย Sure พี่บุ้ม they'll get more as the day goes along. As Fox not looking the right way. That was a dink, but just มันยาก through the มัน wall ยาก as มัน well. ยาก Well, okay, so a little bit of information on both sides, right, on what the default start is here for this round. Round 16, Jing gonna be able to heal it. He still has to run it back as well. Now, Jing is just buying time. Yeah. He's just buying time for backup. He has no intent on actually fighting any of these, because here's the thing, he can use the run it กู back ว่านะ for the retake, or ที่ even น่าเป็นห่วง against มากกว่า he could just walk right into the อันดับ code. หรือการชัยชนะหรือ pay off นะ And he may just do that. ว่าน่าจะ Looks like they're waiting for Talon to make สภาพจิตใจแล้วล่ะ And look at Jip. ไอ้เหี้ยพวกช่องแชทนี่ก็โถมกันจัง For that potential lurk coming out from Mind Freak. But มัน as เห็นนะ Destiny ไม่ would ได้ไม่ have เห็น it, กูจะบอก they're ให้ not going to align just yet. ไม่รู้ว่าพวกมึงแม่งได้ที่อะไรขึ้นมาจากการที่ด่ามัน Too much. Garnet still on full health. Gets the run it back. ถ้าได้ตังค์บอกกูด้วยเดี๋ยวกูใส่ On ด้วย the site, not expecting him, and in the backside, something gates one. As Jing from the top, gonna pick up 2. ทีมที่เจอมันเป็นเพื่อเล็กไอ้สัตว์ To the site for มันก็ลองแชม PRX. ป์อันดับต้นๆของโลกอยู่ Nice timing เฮ้ย for Jip Boys to swing. Pow, pow, As he nakat. expects that they're going to wait for เวลา the utility to come out. And now back down to a 1v1. Jip Boys only 62 health. It's gone 6 seconds. He will get the plant down.
As the โอ้โห one-on-one ราคาดิ commences, ตรงเงี้ยรออะไรอ่ะ Freak has been so insanely clutch against the Bulldog though, and he's gonna get one tap. Chip By Boys. Chip Boys with the เฮีย clutch จิต 3 in คือ a ห้าม row เอามันออกจาก to ทีม keep นะกูบอก TLN ให้ in the game. ไอ้เฮียนั่นก็ดูเร็วจริง Because it's going to be Chip very Boys. obvious what his location is. He didn't have time ใช่ to ผม run ตะโกน into ผมตะโกนรอเมื่อกี้ผมไม่รู้มันยิงเปล่าผมตะโกนไว้ก่อน to run all เอ the อ way ตะโกนไว้ก่อน around without making แล้วมันได้ noise. จริง So you expect him to either be close or slowly walking out, and Chip Boys uses that against them. Even this right here, the timing to swing as the Astro Star จิตยัดแม่ starts to come โอ้โห online. เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว But here's the thing. อย่างเงี้ยเล็กกันเล็กบ้าแล้วเล็กบ้าแล้ว Chip Boys, I don't เล็กบ้าแล้ว think you can blame the PRX players เฮ้ย on เล็ก that มัน one. มันมีอารมณ์ร่วมขนาดนั้นเลยเหรอวะ The coach will have คือ a แบบ different ปกติ perspective, of ไม่ค่อย course, เห็นอเล็กรีแอค from ชั่นอย่างนี้นะเว้ย our, หรือว่าไงไม่ชอบอ่ะ3-1 He is fired up. He immediately slams that Ooh, leg timeout match. button, if there is one. I don't think that's how it works. Leg But forward, anyway, he Larry. calls They the have those timeout. easy buttons. It's like, that was easy. Timeout. Yeah. So he is โห giving the team a piece of his mind, as he is Yes. not happy with the way they แสดงว่า handled that. ต้องบอกก่อนเลยว่าเปเปอร์เล็กเขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มองเราอ่อนกว่านะเขากลัวเราอยู่เหมือนกันนะ แบบนิดๆหน่อยๆเขาก็ต้องแก้หรือใส่เต็มกับเรานะ ต่อให้เราอยู่อันดับต่ำๆก็ตามอันดับไม่ค่อยดีแล้วกัน แต่เขา I mean, ก็ก I ลัวเรา would อยู่เหมือน say กัน that if I was in Coach Alex's position, I guess the point that is frustrating is you could have waited until the gravity well itself was popped rather than waiting for the star. So, you know, again, I think those are the points you made, though. It's not that their play was necessarily always a bad thing, but there was a safer choice. You were 3v1. Why take the risks? Now, we'll see how that timeout transfers here. Does it translate over to a เรียบ round ร้อย where ทำเป็น we'll ต้อย start to มีผล run away มี here with the comeback? ท็อกซิกคำว่าท็อกซิกมันเป็นด้านลบอยู่แล้วฮะไม่ว่าอยู่ที่ไหนหรือใครเจอมันก็มีผลอยู่แล้วครับ อย่างเช่นช่องแชทท็อกซิกเนี้ยมันดูห่างๆจากเพลเยอร์นะแต่มีผล What I imagine is going to happen with Talon แต่ช่องพี่ไม่มี is นะ once มี you แต่คน go ดี down to the 50, เหรอ 40-second mark, ใช่ they'll regroup and use that lockdown ทุกคนเกิด to การ really คิดวิ push เคราะห์ out a ก่อนแล้ว site. I ก่อน would ทีม be ทุกคน very ใช่ worried คนดี if หมด it คนดีหมด goes คนดีหมด มาแล้วคิดมาแล้ว double doors right now. เวลาทีมไหนเขาเลือกตามหมดแล้ว มีแต่คนดีมีแต่คน ใช่ มี ใช่ มารยาทจะไป เว ด่า ลาคน เพื่ออะไร ทีมไหนเขาคิดมาก่อนหมดแล้วช่องแชท เหี้ย ทำได้มาถึงตรงนั้นมันก็ Okay, so they're going to use Seekers จริงครับจริงครับ and มัน that ยาก forces out movement, and that allows อุ้ย Chip จิต Boys ยัง to ต่อ have เนื่อง the จิตยัง angle. ต่อเนื่องอ้าว Mind Freak though with the right click, I would assume, as something spots this coming in. And now he's on the hall. He's ใช่ back ครับ at ทิศ the site now in the ก่อนแล้วว่าคนดี at พวกมึง the อะ plant down. 30 seconds left. โอ้ Uh-oh. Garnett's trying to take control แล้วมันได้ of that ปืน site. I mean, they โอ้ย มาภาพมา pistols. They're just getting straight up thrifted right now. Oh. They have to plant down, but spam through the wall is ตรงนั้นแหละ not ตรงนั้นแหละ working. ตรงนั้นแหละ They don't have the Big fight. Yeah, the snake bite is there, but not the เหี้ยมัน crosshairs. ฉลาดหลักแหลมว่ะ Okay, they get it to half. หมาฟอกปล่อยหมา A couple of members of Talon ปล่อยหมาได้ฟอก spamming through, อุ้ย they're winning ไม่ this หมาเลย for เหี้ the ย team. As โอ้ Jang, he's โห got a ชนะ dream, วะ but it 2-4 is มา not ดิ enough, and Talon will แม่ eventually be able to take that down. Valdez, I was thinking to myself, if Talon loses that round, that's the round you get frustrated over your coach. But Yeah. I mean, เอ้า I think ตึง Talon- นะ this was ตึง another เฉย round where they were maybe taking too many risks, right? Or making ได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะทารอน What I was imagining you do is just put the lockdown over อุ้ย and be long in that little จิตมันกล้าเล่นได้ไงวะ push out the site, put up the cove against น่าจะได้ยิน the เสียงไอ้นั่นปล่อยเสียง But แน่เลย either way, ใช่ไหมที up to the ใช่ plant พี่ใช่ was มันปล่อยเสียงพอดี fine. After that, เพราะว่าแบบวางเป้าแล้วท่าไปตรงนั้นเลยอ่ะทั้งที่มีป้อมตรงเนี้ยแม่งไม่กลัวประตูเลย ความนิ่งการอ่านเกมความสด reflection Well, they got to half, but they didn't get the other half. I should รวมๆแล้วอภิญญาครับ be defused. จริงจริง It's now ที่พูด something มา out เนี่ย here. Half armor and an operator looking to get some of those kills, this time on the defensive side. Oh, they are curious to see if someone เย็นละ else will อุ้ย eventually อุ้ย figure ขากลับ it out, or is it ชิบหาย just แล้วไอ้ทีม something? โอ้ So ไม่ใช่ทีม Cruz ว่ะ right now, his main job is to โอ้ I was gonna say just สวยว่ะ constantly คน check ละ when รู he even gets เอา the kill. เก้า That's เฉย sure แล้ว that's ตาอีโคเปเปอร์เล็ก ยัง ลำบากแล้วครับ Um, ลำบากแล้วครับเปเปอร์เล็ก it's on the guy who's จะเจิมดิพี่บูม operating, you could say. So that is going to be เก้าแล้วมึงดูมันบุกบอมถูกด้วยไม่มีของไม่มีเหี้ย ก้า เลย จริง ไอ้ไม้ฟิกโง่ไอ้เหี้ยโดนซะ ไม่มีบอมไม่มีเอ้า นี่ไงโง่ปะล่ะ ไม่เจอ Have this cosmic Oh, divide dear. and a couple of stars down. เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย Alright, สวย Talon heard this though, but he's just a second faster into his own nebula.
เอาแล้วไม่เอาเหรอ Now, ไอ้เหี้ยให้กลัวอะไรวะเพื่อน buy a lot of time, but the lockdown is coming in. The rest of the team from PRX Yeah, is do on the back people of lah, the tukon. site now, though. They're in position for when this push comes in. โอ้โห กูรับไหมกูรับไหมต่อโดนจ้า PRX buying so much time. It really has to come down to Cruz, but they even expect the potential flank. And the run it back. Here comes Jing onto the site. Spots สวย and denies, but สวย pick โอ้ up โห one. เอ้ยอูปัน Side. อูปัน Two make it three now. As Jing Ooh, alone Pan. is not going to be able to get it done. And ขอ Pat รีเพย์น้อง holds น้อง on ปั้น to หน่อย the ฮะ site for the team. You know what? I'm on the mic. You Relax. can't stop me. Pat is back. We'll say it Yeah. right now, all right? All the doubters. He was shaky in the beginning of Pacific. We wondered Hey, if he was hater, catching back sad. up to the meta. It doesn't matter. He's Comment back thanking, and nah. formed. What a hold after the spike plant. Look at this. All we got to show is his point of view. ดูดิ One, เฮียโคตรนิ่ง two, ปฏิภาณ And then Jing at the last one. Gets เฮ้ยเมื่อกี้ taken ประเทศไทย out of the ประเทศไทย box. ปะ So that is a ต้องไทยแล้ว pretty ล่ะ massive round now เฮีย for Talon to เป pick เปอร์เล็ก up. แพ้ ดีใจ Tie things แปลก up ๆนะ 9-9 as we move into round 19. And now they've been constantly cycling their ultimates to the point where Talon still has that Viper's Pit and Pat with the triple kill. ทำไมมันมี Now ตังค์อะ already 4 points into his next judgment, so Yeah. they'll have that เสีย online อวย in the next round or two as well. Yeah, he'll suggest you move as they make their way onto the B side. Maybe not yet. Maybe next round. มันเกาะครึ่งไง Who โง่ knows? เอ้า Maybe just พี่บูม picks up another 3K and ไหน out if necessary. Devai is on the site, close. He pokes out, but he doesn't have his gun out, and he just gets his head taken off. Yeah, and a great setup from Talon. They expected a potential สวยทีม pop flash here. One person hiding behind, or two people hiding มึง behind ให้มัน that พ้น dub. ไอ้เหี้ยAs you ส see, กรีนนั้น Garnet's ก่อนก็ได้ just drawing the attention. Now, Mind Freak, he's been very patient, both the previous round and this one. TA He knows เหรอ that there is พี่รู้อยู่ this แล้วแหละ chance for that พี่ไม่แปลกใจ rotate หรอก over from ไอ Talon. ที They've เฮียอะไร been เนี่ยมัน using ชื่อ the อะไร map เนี่ย very widely. The only เหมียว thing เห he มียว doesn't know about is the 2022 fact เนี่ย that อุ้ย Jit อุ้ย Boys อุ้ย is เทรด here นะ already. เทรดนะ ขอเทรดนะ เอ้ยกาเด็ดแรงไปน้อง โอ้ ซิ่งไปไหน ไอ้ปั้นเพจได้อยู่แล้ว Mind Freak may be Oh, able to get two. He oh. does the flash, and he gets a เอ้ third. ย ซิ่งไปหน่อย Mind Freak is just on fire right ไอ้เหี้ย now. As Zip Oi. Boys, meanwhile, Oh. he's not going to get the kill. He's wrong. And Forsaken is just able to swing on him. เอ้ย ซิ่งไปหน่อย In this round. Oh, now Jit Boys, he waits because he wants as much time and information as possible. Cruz is on the other มัน side. ถือมีดแล้วมันวิ่งเร็วกว่าชาวบ้านเขาเหรอ เจ็ดอะ Forsaken just swivels. But man, we said Mind Freak, he had this. He had เอ้ one ย job, อย่าลืม but ดิ it was ว่า an Mind Freak แม่งอยู่ A absolute เว้ย mountain เฮ้ย of a job, and he does ราว it ที่แล้วก็เล่น A swiftly and ไม่ใช่หรอ with ease. Yeah, no doubt we'll take a look from his point of view this time on ราวที่แล้วเล่น A จำได้ SWAT. ทำไมวิ่ง Maybe ประมาท not. อ We're ย่างนั้น gonna นะ take a look at Cruz แล้วแม่งแม่น first. ด้วยดิ What they were able to get. Here ที่มัน it โคตร is. แม่นเลยว่ะ โอ้แม่งแม่นจริงว่ะไอ้เหี้ย ตัวสามพี่เห็นไหม Dodging that flash and then waiting บล็อก for ไม่ the ลั่นเลย sky as well ไม่ because รู้ he ตัว knows ตัว that โค guy ตรแม่นเลย through. แม่งหันกลับมายังให้หวย Things ปั้น work for him, not overreacting. Knows it's still close. You know, it's a big round for PRX, but it's a full buy for Talon, and he goes straight back into the action. All right, so PRX. I mean, here's the thing: you have a Phoenix on your side. Oh, You I do my only lane. have that one sky. They have to constantly be pushing out to get information. Now it works for them because they are able to oftentimes win their duels. มัน This มา time แล้ว they've มันล้อม already แล้ว been มันล้อมแล้ว into B โอ้ long. ได้ Now สอง it ตัว doesn't เฮีย have นั่น much ดัน time, and they're not quite aware. มันล้อมจับเราแล้ว เฮ้ย ใครดูหลังหน่อยคนนึง Behind them. เฮ้ยใจเย็นไม่ต้องไปข้างหน้า เอาข้างหลังก่อน เอาข้างหลังให้จบ Now Talon is aware. เออ Yeah, the turret สู้เลย is massive. เอาสุด Jing is going to ถอยกลับมา shut them off essentially. เอ but looks อ to ฉลาด rotate มาก with ดี จะได้ไม่โดนบีบ towards the B เย้ side. แม่งหัวเดียวกูเลยนี่หว่า All right, so PRX, while they can't keep control of B long, they've now done their job of Talon has to waste timeหัว picking เดียวกัน and หัวเดียว choosing. กัน If they go to A, Mind Freak is still there. We still can buy time on that side of ดูดิ the เห็นไหม map. กลับมาเลย เอาข้างหลังให้ขาด Now ไม่นั้น Talon, เดี๋ยวโด they're น the อีก ones โด who น have อีก to วุ่น choose, อีก and วุ่น they อีก have a lot more to clear. They don't know where the Jet and Phoenix have gone. You see them carefully checking, but it looks like their movement eventually perhaps wanting to go over to the A side, given all the utility that they heard on หัว B. โลน Oh. หัวบูมหัวล่างเขา They're running out of time. หัว They're พ่อมึงไง into the เฮีย but พี่บูมใจเย็นพี่ เดี๋ยวตบหัวพ่อมึงให้ด้วย sending
Forsaken ใจเย็น over ใจ to เย็น A. ตกใจหมด Actually, and หยอก the หยอก lockdown อยู่ is on อยู่ A. ขึ้นมา Oh, หัว the ใจหายหมด bait works perfectly. และไอ้ Cruz ควายที่เขา won't ดันไม่หยุดเลย get เป็น the เหี้ยอะไรวะ kill. ไอ้เหี้ย However, ตำติง the plant will go down, and the lockdown now wasted. โอ้โหไม่ตาย That Cove was, 6-5 เองเหรอ but it's gonna allow them to get ปื the นอะไรอะ plant. Or maybe it ไม่มี should. ใคร The ดู spam is coming through as bunch of trade backs here. 3-2 Jay's เพื่อน gonna pick up 2. Oh, but a terrible post-plant position. Both members stuck in the back of the site. โอ้ Can't win the first duel. Can't win the second. Forsaken gonna get 2 headshots into ไอ้เหี้ย defuse here. PRX smoothly, even though they wasted their lockdown, didn't matter. They're still gonna be able to take down the B site and take ส the กินที่ rounds เกิด here เปิด on ขาย the แล้วกลับมา 9. ขายเป็นเซต I mean, I ไม่ like มี the ฮะ idea มันจะขึ้น from ข้างล่าง TLN. They've realized that หรือไม่ก็มาเป็นเซต so ที่แบบว่า initially ผสม they กัน didn't have so much time clearing out mid, จะไม่ and มี they แบบเป็นเซต had นั้น spent เซต too มาใหม่ much time. They had ไม่มีใครดูขวาได้ไงวะ So rather than going there, plant someone for the lurk, and then โอ้ go โห for B. ยิงสู้ไม่ได้เลย อันนี้ If คือ Cruz ยิง had สู้ won ไม่ได้ that เลย battle, น้องเจสันเก่งเกินครับ things could have been very different, right? You still have backup over on B Link. You have control King. of that. The rest of ได้ซื้อป่ะพี่บุ๋ม PRX would not have arrived in time. ชอบอ่ะ So the idea was there, but something wins that เล่น crucial เบนดอล duel, เฮีย and then they're able to ตอนแรก pressure เล่น the remaining กลับไปเล่น member Phantom of the talent into the back of สกินไม่ sight. ดี A very necessary ทารอนอยากชนะ hideout ต้องคิด here now. ให้นำหน้า In the บูมไป first สัก half, we saw what 3-9 happened. ถ้าเกมแบบนี้ They called บูม timeout. คิดได้แล้ว They ทารอน broke ทำเหมือนที่บูมคิด away เท่า from กับ that ทารอน six-round ไม่มีทางชนะ losing เลย streak. Really clawed all the way back to a 5 or 4-8 เฮ้ยหมาย half. ความว่าไงวะ มันก็อย่างแกมันก็พูดจริงเหรอมั้ง Yeah. โอเค Now โอเค it's โอเค Alex, the มันก็พูดจริง one เหรอมั้ง who's laughing as Zeus คือมัน is บอกว่า more แค่นี้ animated กูยังคิดได้ in the coach's booth. ก็ไม่มีทางชนะเปเปอร์เล็ก Yeah, I know a lot of. ตัดด่าพี่บูมเหรอ When Mày mà mày does đả, mày set đả. play? ไอ้เหี้ย Didn't they just finish their Mày đi đả match? Huh. Yesterday, or was it a day and a half ago? Yeah. I'm sorry to say, but I don't think it went well. Hey, man, I don't man. feel bad saying that because even Coach Kaplan said that in an interview that Boy, it man. did not go well. So, you know. Yeah. Maybe not By- going according to plan. มันพูด Yeah, เหมือน but พูด I mean, ให้ we ทารอน said it รู้ here สึก in ตัวเปล่า Pacific too, right? I mean, a lot of teams. ว่าแบบเฮ้ยมึงต้องนำหน้าหน่อยนะ ตอนนี้ยังไม่พออะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามองอีกมุมนึงอ่ะ ตอนนี้มันยังดีไม่พอนะ For the playoffs here in Pacific. คือ Yeah, มัน it's มัน really ต้อง rough อยู่ที่ spot. มุมมองคนเราครับ They do have ถ้าเรามองอีกมุมนึงมันก็จะเป็นอีกแบบนึง A lot of post-plant utility. I mean, 2 ultimates that should help them. They could use the judgment to maybe get onto the site, but with the pit, should be able to lock down at least one of these rounds. เหมือนเรื่อง Something also gets his head taken off on the way out. เหมือนเรื่องพี่แบงค์เลยเหมือนเรื่องพี่แบงค์เลยที่บอกว่าอยากให้น้องๆเล่นสนุกอะอันเดียวกัน With the way this has been สวย going ขยัน on. ม่วงๆอย่างเงี้ยม่วงๆอย่างเงี้ยชอบสวยน้อง He's stunned up. He stayed ไอ้เหี้ย too มา long ตาย to ทำไม fight วะ that duel. Gets hit Quẻ by the mẹ này. judgment. And that's going to allow them to มาจะ get ต this กมาจะ one ตก down. มาจะตกเร็ว And now, they do Oh. have a hit on เหี้ยได้อีโค Cruz. ไอ้ They สัตว์ like to use it. They're in a pretty good spot. And they have Oh, the firepower. They have the User joined your operator and channel. a vandal pickup. อาริกาโต ไอ้วะ Oh, and Yeah, oh, go Valo, actually, go Valo. he's Đi hẳn still rồi. vandal, but he's now wrapping around. They just need to buy time. กดไมค์ครับ Oh, bouncing off the ground with Chip Boys. But it's Đồn. still being held. It's เฮ้ย held. กูอยู่ They're gonna take him out. Chip Boys gets Ôi. there. Ôi. Still through the smoke. As Mind Freak เฮ้ยไม้ฟีคุยเลยวะหน้าแม่งวิ่งใส่ๆไปมาแตกหมดเลย is going to be able to save the light. เหี้ยดีนะคนเหลือเยอะ It's a little bit more close than it had to be. Yeah, absolutely. But, I mean, Talon, here's the thing, right? They were coming out without the firepower in that round. They're able ที่ to ไม้ฟี claw แม่ง it เก่ง back. จริง They're ว่ะ able to steal away some of the เฮ้ย weapons. ช็อตเมื่อกี้มันเก่งเหรอ You วะ know, ใช่ back a แต่เมื่อกี้ little เก่ง bit กว่า more econ. I think the case แต่เมื่อกี้เก่ง that อ่ะพี่ really goes down to the very เกมเซน last ไง เซน round. เกม ผมขำเฮียอะไรผม Now that fight for this มึง pit ไม่มี still ไง in the เหี้ hand ย of Cruz. ไม่มี They พี่ haven't มั่ว needed to use it yet, primarily because Cruz is always on the lurk as well. But what I would love to see is using that อันนี้จุด either อ่อน as a มิดนี่หว่า bait เนี่ย just คนอื่น to เขามี buy เซ a นส์เกม little ไอ้ bit นี่มั่ว or gain a เซน little มั่ว bit อย่างเดียว control of the territory here. Something clearing out mid with his blade storm first. Just gonna say hello and then back away. Just gonna hold on to ไอที that มองเห็น shorty เขายังยิงไม่โดนเลย this โอ้โห round. Well, we've seen เอ้ยเอาภูมิชอบไอภูมิชอบ ไม่เฮียอะไรวะ ไอ้เหี้ยขำแบบหัวตารางไงไอ้สัตว์ทำไมอะ ไอ้เฮียหัวตารางเท่ดิ ขำแบบหัวตาราง ไม่อยากคุยมึงละไปไหนก็ไป เอ้ยอย่า Talon taking their time ขำแบบหัว with ตาราง this ครับ one, saying that okay, their economy's not great. Maybe they go for something a little bit more User tricky joined your in this channel นี่กูต้องดูอะไรวะตอนจบคู่หนึ่งอะดู รา EP ชาไมค์ครับ EP 5 หรือ Would ดู be พี่วูวะ surprising at this point. ยังมีของดีๆทั้งนั้นเลยวะ So they are going to creep towards it. Now, they're bringing Cruz with them this time. So clearly, Yeah, the don't idea look, oh. is to put up the pit. Obviously, A site. You can kind of fill up more of the pit, have some better positioning around it as แม่ง well. เดือดๆทั้งนั้นน่ะ Once again, it's up to Mind Freak. Can he buy enough time? Something's here with him, though.
They're just trying to hold the back of sight. โอ้ยมีเหมือนกันมีเหมือนกัน He gets spotted on the minimap by Garnets and Cruz. พอแล้ว เขาเลยยิงตามสปอต พอแล้ว Gonna get aggressive and the cove is here and the pit is down. เอา11แล้วมันอีโค Have a hard time. ตาหน้ามันอีโค Fire here as the spike though does get อุ้ย planted. ไม่อีนี่หว่ารวยจังอะ Talon in an excellent spot. โอ้เซฟว่ะ Jit Boys, I think he heard some of their movement. No. อุ้ยเห็นบ้อง He saw the barrel. มันเซฟ This should be free, although Devi is looking. He's looking. He swings out. He takes him down. Jit ยัง Boys ไม่ไหว got กับ a ดาไว little แต่ excited ไอ้ at the กิจ back of ไม่เป็นไรจะรู้ครับ Phoenix and เอ้ย started อย่าประมาทอย่าเพิ่งไป You know, not to worry. โอเคไปเลยน้อง Talon, they have Econ to buy ไม่เอา back. มันไม่เอาละ Fox will try to find the other angle because now he knows. ไอ้ฟอกหาคิวใหญ่เลยเว้ย Through the ขอขยับหน่อยสกอร์บอร์ดมันนิ่งไป The spam through the smoke from Cruz just exactly ไอ้นี่ฉลาดนะ นั่นเริ่มหาแล้วเริ่มหาเหยื่อแล้วเอาแล้ว Well, ping from Fox is ไม่ maybe ไป they're อะ gonna poke their head ไม่กล้า out เหมือน there กัน into tower, but that is not the case. And 11-11 we go. Maybe some more overtime. จะได้มีเงินซื้อ2ปีไงให้ผมถ้าตายเติมตังค์ไม่พอ I mean, I remember the last time we casted together, which was the first time we casted together. We had Global Esports and บ่นเหี้ยไว้ DRX. ภูมิ That was a banger No. for sure. อยู่นิ่งๆอยู่เลย With the, what was it? The 39 kill. 39 kills. เอาซัมติงจง Never forget the 39 kills. Rounds. ดาไว5คิวครับ Close ไอ้บูมึง yet. บ่นเชี่ยอะไรวะ Yeah, พี่ but บูม couple overtimes could พี่ change เขาด่าแล้ว You never ตามมึงเนี่ย know. อ้าวโทษที ไอ้เหี้ยบูมตั้งแต่เข้ามาพูดไม่หยุดเลยนะ Talon, they เอ้ย just had ไอ้ ไอ้ the ภูมิ strike มึง on สู้ไอ้ซีโร่คิงเกอร์อะไรนี่ได้ปะ They've สู้ไม่ได้ been พี่สู้ไม่ได้ for Oh. prevent any sort of Yeah. big push from On the chat. double duelist. Now, PRX already clearing out main at this point. อ่อนมากน้อง To secure that orb if they ไม่ไหวเหรอ they พี่บูม don't want to make any เอ้ย noise. เอ้าของจริงเหรอ They're going to try to take all On the le. time they can. โอ้ยเชี่ยอะไรพี่ Push up ผม and ไม่ now บอก look ใต้ตีนเลย at ดูดิ the killjoy utility on the defensive side as well on the minimap. ไอ้ภูแม่งยิงศพไอ้เฟลไอ้เหี้ย Just to hold on เออ to เจอ the ที lead. ไอ้เหี้ย Their goal ผม is ไม่ได้ to ยิงของมันพยักหน้าใส่มันเฉย พ พ ยั ยั ก กหน้าใส่ผมพยักหน้าเสร็จมันยิงหัวกูไม่หยุด And เลย it looks like it's eventually going to be เฮ้ย to พวก the มึงเงียบ surprise ๆดิ of no one. ทารอนจะชนะ As in goes the little เหี้ย dog. น่าใจครับ กากแล้วหุบปากหน่อยแต่อยู่ได้แค่ในไทย โอ้ย เป็นไง But โดน the ไป spy time แรงมาก rotation Yeah. coming เนี่ย from พี่ดิวโดนด่าไป PRX ที เด็กทารอนไหม from Talon is quite ไอ้เหี้ยด่า strong. แบบช่องแชทไอ้เหี้ยพี่บูมอะ Down comes เด็ก in. ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยด่าแบบช่องแชทคุย Now they gotta remember ไอ้เหี้ย they ช่องแชท also คุย use that little corner กูเด็ก to ทารอน back ไอ้ the เหี้ย site safely to their advantage. แรงมาก Perhaps relying on that himself. But he's gonna have to exit. นี่ Oh, ไง he doesn't have time. เฮ้ย12อุ้ยมาแล้วควักบ้องควักบ้องโอ้โหเรียบร้อย Survivor coming back. Cruz gotta get aggressive as he's on fire. Jing gonna take him out. นี่ไง Now in the นี่ไง smoke. ปฏิพาน Poking out เฮ้ย his เฮ้ย back เฮ้ย side เอาดิ but มีหมด Uses a bunch of it, gonna put up อ้าวยิง there. Everybody's ใจเย็นปั้นใจเย็น Shorty not ใจเย็น reloading. ใจเย็นกวันนี้ He's out of bullets on เฮ้ every ยไอ้เหี้ยจริงก็มั่วไอ้เหี้ยจริงก็มั่วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยจริงก็มั่ว อุ้ยอ้าวดูดิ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  Oh, he has the opportunity. วู้ฮู้ฟอกเว้ยฟอกเว้ย เรียบร้อย12กูรู้แล้วทำไมเปเปอร์เล็กถึงหงุดหงิด ไอ้เหี้ยอเล็กอะ นี่มันจะโดนเรานี่ไง ที่ชนะที่ Yes, for the first time, but when it matters most, being mad. 3เหี้ยชนะแล้วเนี่ยจนนะ For Talon and โอ้ย Valdez, you cannot Hindi tayo script mayroon, these rounds if you wanted No. to. Jôn The na. sequence of events ภาค is นะ just off the wall. ของเต็ม I mean, ปืนไม่ Jess เต็ม talked about it. Fans have been talking about it. ที่ but จริง you อย่าง know, เหม็นนะ PRX, เมื่อกี้ you know it's gonna get crazy. Well, boy, is it over delivering for จะหมา sure. ยังกรี๊ดเลยอะของจริ ที่ ง จริงแฟดตัวเองปืนพกยิงไม่โดนโอ้ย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 อเล็กเครียดอเล็กเครียดแล้วอเล็กเครียดแล้ว Alex, one of the coaches around the world that fans love to watch. He's just เหี้ยอเล็ก full นี่แม่ง of reaction, and เว you ลา can เขา tell that ทำงาน he's นี่แม่ง passionate about คน the ละคน team, กับใน right? วอล์กเลย He's เหี้ย very invested. Something Vlog. here, he has to buy a Guardian and half เหี้ย armor. แม่งตัวมึงติดไฟตลอดเวลา Double operator on the side of Talon. They had the money. I'm sure there's a rifle drop somewhere for at least one of them. Oh, absolutely. Hey. ใช่เหรอ Looks like Cruz is gonna. No. ใช่เหรอไมฟิก Oh, he went back. Yeah, that's why he ใจ went เย็น back เพื่อน to spawn. Just My traded big out เพื่อน for that Vandal. มาดิมาดิ Now, มาดิ Jit Boys, if Ma he's di. holding this with the operator, Iya, you magkali na gotta niya ba? imagine Ma di, sad. that the ideal scenario for Talon is to go to B, but I wonder. พวกมึงนี่เป็นอะไรกับ2 OP วะกูเห็นแล้วมึงแลดูตื่นเต้นด้วย มันเป็นฝั่งบุกไงไอ้พวกแรงซิเวอร์แรงโกไอ้ควายมันเปลี่ยนได้โง่ โอ้ยทีไม่เอานะ
ไอ้พวกซิเวอร์พวกโกนี่มันไม่รู้เรื่องเฮียเลยมันเกลียดเลยว่ามันจะบุกอ่ะ ไม่เอานะที มันเอามาโฮเข้าใจไหม มันธรรมดาครับการหยิบปืนอ่ะมันเล่นเป็นในพวกนี้มัน ไอ้ร่อนขยันแทบ ไอ้เหี้ย จากใจคนถือไว้เนี่ยเหี้ยฟังไว้ Oh, he thought he had it. Oi! Arnaz is still flying all over the map. He's still alive. Oh, the shorty though, he's gonna pick up. ถอยได้วางแล้วได้วางแล้วไปเล่นด้วยกันได้เวลาแล้วน้องๆได้เวลาแล้วน้อง เนี่ยเห็นเป็นบอยไหมเมื่อกี้ทนายทำไมเป็นภาพจบ แรกมาพี่ Okay. He's got to do this with 11 health just to hold เฮ้ย on. ฟอกจ้า Oh, it's so ชนะแล้วฟอก But if he could do it ช one นะ more แล้ว time for ชนะแล้วฟอก กัดมัน He's going out. No, it's not gonna happen. Talon will come back. They take the lead เหี้ย and เป็ they ดเป็นเล็ก take the โดน map. ว่ะ Last packs here from Garnett's. One's already down on the floor. There is the high angle flash drive, and he อ้าว can't get แล้ว the ที่นี่ first ไม่โดนได้ไง kill. วะ Yeah, pretty rough. Does Look, spot a man, couple T-Law. guys at least as อะไรนะ แอนตี้รอเมื่อกี้ Doggy's gonna get some extra action, something with the เห็นปะ second หลบรอ kill. เฟี้ยวจังวะ Now ที่ร Pat อ finally able to pick off one. Chip นี่ไง Boys as anti เหรอ well, making it interesting. Pack แอนตี้เหรอไอ้สัตว์ take out Jing. เอาแล้วจิตต่อเนื่อง จิตบ้าต่อเนื่อง Freak again, but here's the thing. จิตนี่บ้ามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วยันอาทิตย์นี้ นี่ยังไม่ได้หลับได้นอนเลยนะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยวมันลืม feeling อัดกาแฟมาทั้งวันทั้งคืน And now Mind Freak. Jet Boys is low, but it's still a 2v1. บ้าจริงจัดเลย Alright, gonna play some stars, see what he can see. เล่นด้วยกันรู้แล้วนี่ Gets flashed รอจิตคอนแทคจิตปาดน้องเฮ้ยไอ้ภูมิ Gets เอาดิ เกียร์นี่เดี๋ยวถล่มแคมป์มิดแม่งเลยสัตว์ going over to Talon. They did, if you guys remember, they lost the first one, but they won the second one, which actually started off their big comeback on the attacker side of Pearl. ไหน Now they're gonna start มัน off ไม่โดน with เลย a นี่หว่า win here แม้แต่นิด on นึง Split. เขามาอยู่ซ้ายหลบรอง As that one over the top. เอาที I didn't even no, see Forsaken there for a Zip second. up, Mike. but I guess Pat did. Gets the kill clean. Right above the Nebula. Pat's dialed in. Jet Boys dialed in. I mean, quite frankly, everyone on the side of the Talon. Last time they were playing, most of the players not able to perform. Really only Garnett and Pat putting up some numbers. Times ไอ้ have ก็ดีไง changed. กับกล่องไงดี มันก็นี่อยู่มันก็แบบเขาเรียกว่าไงนะ To find their footing นิด here. นึงเหรอ These นิดนึงเหรอ Pacific แซ่นิดนึงเหรอ ไม่มันแบบว่าเขาเรียกว่าไง talked a lot ข้างสั่ง about ข้างสั่ง their สวย mindset แบงกิ้ง coming into their last match, which Cool, they cool, were cool, able to cool. win, and perhaps that change in mindset and a bit more Ni tayo comfort is leading Tahay to them na, actually Yay. playing จะเป็นไร 100% of their game, กลายเป็นผัวตา which is exactly what you need against a team like PRX. Yeah, I mean, again, we can just tell, even if we can't hear it all the time or understand all of their นี่แหละ comms, ที่ the comms ผู้บริ นี่แหละ หา ค ร รับนี่แหละครับที่ผมที่ทำให้ หาเท่าไหนใช่ไหมสแตทดีขนาดไหนอะไรเงี้ยไม่ถาม PRX, who does like to มุก slide เยอะไหม ไอ้เหี้ยฟูลเซตมันเกือบตกรอบ มุกเยอะไหมเอาทางมุกเยอะไหมอะไร Now เงี้ย on Pearl, of course, that was partly the composition with Phoenix. This time พวก things ปัญ are ญาอ่อน different. ตามไหม He does have that เออ mark. ด่าพี่ผมทำไมวะ Okay, that's not ไอ gonna ทีโง่ work นี่ out for him. ไม่มันเป็นมุกซ้อน A มุก little bit of โอเค damage. น้องมุกซ้อนมุกครับ Stunned, but it's not Well, gonna if we can grant lamb. him a kill or anything like We that. can We do solve see Talon is hanging around B, but they are actually pushing out now and รู้ข่าวหมด rotating. แล้ว3ตัวเว้น1 B ไซส์ Spawning crews. 2แต่ลืมเฮฟเว่นอีก Yeah, not sure if this is the area you go into, though, when you have the longer weapons. You gotta expect that. A nice swing out from Mind Freak as well, and Jing! 1เฮ้ย Guys, Jing's just gonna win this with a shorty. Device got one as well. He's spotted though. They are able to take him out. Jing also does get paint shelled in there, but that's already 3 kills. Something on the back of the site. Maybe he makes some magic happen. He's got a classic now. Gets one. But time. เวลา He has to hold it. Has to hold it. Forsaken knows this. Oh, all He he has a knows is guardian. there. มาดิสัตว์ They Madi gotta Sat. expect each other, and Forsaken will get it right through the corner. And that's gonna do it for Here. that round. PRX. เราไม่ will tie ไม่ติด things ตัว up. กันเลยว่ะไอ้เหี้ยไม่ค่อยชอบเลยว่ะเห็นอะไรแบบเนี้ย To make things ไอ้ช็อต interesting ช็อต already เว้นเนี่ย at the เราต้อง beginning. เทรดได้นะเว้ยไม่ใช่ปล่อยเขาไปเอาอีก As หนึ่ง soon ด้วย as I talk about ไม่ต้องรีบวิ่งเวลาเหลือตั้งเยอะน้องใจเย็นแบงค์พอเลย wider, they use it a bit วิดวอลเลยเหรอ perhaps พี่ on a round when but they นี่ต้อง didn't รีบ need แก้ to. ยัดแม่ I mean, the fact of the matter is they had already kind of made up their mind that they wanted to go to B site, and I know that they got stopped. They're like, oh, maybe it's a ไม่ไหว stab. แล้ว ไอ้ วะ เหี้ยมันต้องเดินด้วยกันเปล่าวะ So they want to rotate, but going through vents when you know it's got to be shorties and classics everywhere. What a แล้ว risk คิดว่า to ทา take. รันชอบก็พอดิเฮ้ย Very risky. Also, it's towards the end of the round, so you got to rush in. You're making noise. It's very easy for Jing to just sit there and poke out exactly at the right time
And just ไม่ชอบ get a bunch ต้อง of ทอด shotgun shells into you. โดดที่ไอ้สัตว์เอาแม่งเลย ไป Very far ได้ out. อีโคคืนได้อีโคคืน Yeah, a bit of a- Đây it khô was khứ nắp. wide as well,ใจ but เย็ it น wouldn't ใจเย็น matter. ลุม They ลุ were ม already way สวย up close against the corner. อยาก And ยิง สวย บูมบอท to be a vandal อ้าว pick ไปยิง up บูม for บอท Matt. ไอ้เหี้ยแม่งเอาคืน It's going to make things very interesting. They have a lot of ways to enter sites, obviously. They still have Fox and Pat alive. สกินนี้ดีไหมภูมิ กินนี่เหรอพี่ Multiple ไม่โดน flashes, 3 still held on to right now, so you have definitely ways to initiate onto these ones. ไม่โด Or นจริงด้วย maybe ภู you มิ just get sprayed down in อะไร mid. วะหมดสิ And สกิน lose their สกิน vandal. ไม่ค่อยแม่นเลยวะ Oh, ภู I มิ see สกิน a สกินไม่ ส ค่อย กินไม่ ดี ดีเว้ยเนี่ย กูว่าสกินไม่ man ดี of ว่ะ taste going for the dance Sige lang, dance okay. fever or whatever Yeah. it is this version is on the RAS compared to the knockout. See if he gets that finish. No, he will not. ซิงแม่งเลยละกันไอ้เหี้ย Just gonna ไม่เจอสักตัวไอ้เหี้ย that ซิง one เลย down as PRX 2 in a row. ขอบคุณครับน้องการ์ดของคุณสีแดงครับ Now that เหี้ยแม่ง was ซิงเลย that kind of eco round here for TLN. So nothing too lost on that round itself as they did อุ้ย get drift เป้าขยาย round โอ้โห before. But now they do เหี้ย want to ไว fight back. I mean, I'm sure they were very happy to อุ๊ย get อยาก that กินอะไร pistol. We กรอบ talk ๆเลยว่ะ about it all the time. ฟูเซนเนี่ยกินฟูเซนไหม Hard map to คาราบูโจ้ start กินฟูอ่ะ on the attacking side. Now it กูสั่ง was their จริง choice though, so Aw. clearly I think they have an idea of if we can ก็ just อยาก get กิน a จริง certain number of rounds, we'll be able to get through ไอ้ on เหี้ย the นูนมากกว่า defensive ที side. ที่มึงต้องฮะ ไอ้เหี้ยภูมิพ่อมึงตาย So Hey, we'll have to wait มั and นชอบอยู่ see ตลอด if เวลา they ไอ้เหี้ยนั่นแหละ can get ไม่ผม any นึกอยู่ว่า more. คารามูโจคืออะไร PRX are gonna begin to take off with this มัน one as ย้ำมาก well, กว่ากูอีก which is kind of what we saw in map 1, obviously on opposite sides. Talon making some noise, tapping the orb, มา and ดิ they เค trade เนี่ยแหละ two for two. เหี้ยอย่าตายฟรี Now, พื้นฐานการเล่นเกมยิงปืนอ่ะ Is online though for Fox, so Why, that mate? will give them the information that we have members here. มันต้องเทรดอย่างที่โจ๊กว่าและ Oh, เอ้า and they were เฮ้ย trying เทรด to cruise all the เทร way ดอยู่ไหน to the site for a second option. โอ้โหเทรดอยู่ไกลจัด To now go to B. Now these seekers อันนี้ already. ตัวเลือก I ที่ mean, ภูมิจะเทร all ดทำไม Forsaken has to do is follow his own พี่ผิดเองไง seekers all พี่ the ดู way ไม่เป็นพี่ดูไม่เป็น here ไหม to B site. อย่า พี่ แซะ ไม่ อย่า เก่ง แซะ พี่ไม่เก่ง exactly พี่ what ไม่ he'll เก่ง do. Meow, The meow. retake. We're gonna come on in. The shot into the seeker. Jip Boy's Ted, gonna back Ted. off, but he's alone now. Picks Ted, up one Teddy. and will not get a second. I see a stun on the backside of that. PRX 3 in a row. เย้ แต่ถ้าต้องการเทรดนี่ต้องอะไรให้ภูมิ Trying to ไม่มี rush ไม่มีเหรอ their steps just a tad bit. หมดแล้ว It feels like หาเอาเองไอ้สัตว์ใครอยากเทรดอะ ดูไว้แล้วครับ closer ดูไว้แล้วครับ people ทุกคน ใครจะมาจ้าง expect you- เอ้า people peeking up from มันก็ถูกแล้วการทำงานไอ้เหี้ย โอเค จะทำให้เขาฟรีหรือไงล่ะ โอเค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  something. พี่พี่ดูเลยมึงเนี่ย Of course, part of that is hindsight, but you got to start to imagine that thoroughness we saw in เนี่ยกู Pearl. กูยังมี right, คอมมานด์ให้เขาอยู่ไอ้ really เหี้ย setting up for better trades. Has to come แต่ up พอแล้ว a bit quicker on a map like Split. Fox gonna. Okay. เฮ้ย All right. Birds on the loose. ไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะไม่มีเฮียทั้งนั้นน่ะตอนเนี้ย Talon มีแต่ pushing ทารอนในสัตว์ through mid into vents. Jing now pushing out here himself. เนี่ยเสียงปืนอันนี้ You มัน know, a มัน bit หนัก of มากเลยนะ over ใช้ได้ aggression ไงวะ considering you're the one with the rifles, but เสียงปืน obviously ที่เขา on เล a ย map พี่ like Split, แม you ง can't หวี win อะมี for แมง too หวี much. ไม่ They มันมี have เสียงแทรก pulled back in นั่นแหละ time, เดี๋ยว and this ฟัง is the ฟัง type of เสียง change เท้า you ไม่ want ได้ to เลย see from PRX. มี They didn't silo themselves into a main. They pushed them out, and then they regained control of Heaven. And during that, เอ้า look ชิบ at the หาย middle แล้ว of the ติด map. อยู่ใน They เว้นไอ้ chose เหี้ย to push out of B main at the เขา same มีแต่ time. ติดอยู่อ่ะ But Garnets with Hey, that Nick. duel, that changed Ôi, ôi. everything. It's a massive start. He gets his Ini berani, ultimate. ini Now berani. they're looking to actually push here onto the A Ooh. side. As Pack gets another. That's a headshot there. Ooh. Forsaken tries to shore it up for the อู้ team. ปฏิพันธ์ They're already on the site, and this is going to make things very interesting. โอ้โห Jip แล้ว Boys มันรอ goes นี่มา down. อุ้ยจิตบอยรู้เหรอ For free as the spike is planted. The no command comes out, but again, it's a rough post-plant position. They're all stuck in Whoa. elbow, but Ui. Fox gets one. โอ้ How do they Đã keep dù, đã doing dù, this?ใจเย็นใจเย็น Three ค่อยๆ headshots ค่อย to the Sheriffs in a row. อุ้ยเข้าหัวหมดเลย Fox นะ on the backside. He's very low. Oh. So Ui, low, thú in bay, anh fact, bị- that he will be taken out. As Talon tries to make it Unlucky interesting,ว่ะ they take 3 rifles away, but PRX ไอ้เหี้ยมันยิ้ม inevitably แย้มแล้วว่ะ will take down this เหมือน spike. ตอนแรกมันไม่ตื่นตอนนี้มันยิ้มแย้มแล้วว่ะ Oh, a rough one. I mean, that was... You saw some signs ไม่ of เป็นไร life, some ตาแรก signs เรา of ยังโดน hope here for 60 ไอ้ Talon to try อี to โคพี่ strike ภูมิ back. ไอ้เหี้ย Now, ได้มี the โคตรสวย rifles ด้วย being แค่เนี้ย taken away. We're already in that position of ไม่ the map แต่สถาน where การณ์เราได้เปรียบแล้วไอ้ PRX สัตว์ kind of ก็ run ขอ away รู้ to the ขอเสีย main ดายหน่อย for เย็ดแม่ PRX. โอเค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  ไอ้เหี้ยเป็นไรอะ โอเคโอเคโอเคเท่าที But I mean, again, I think one thing we can take away is Talon is not going to shy away from these aim duels against Paper X, right? I mean, Forsaken getting a little hyped up, but Talon, they're happy to go for these headshot battles, and they'll win a fair share of them.
And now that they also have their rifles, I think, again, this might be the time where Talon decides, okay, momentum, time to come back to our side. Well, they're going to be running straight into something who's picked up an operator. He's holding a very thin angle ไม่มี here on ไก the ด์เสีย backside. ก่อนอันนี้โดน 60 ยังกลับมา But Oh no, it doesn't tag anybody. อุ้ยล็อกกระโดด They can just rush in, Garnett. ควานพาไปผม well, Shorty, he gets one, and he เหี้ย gets ปืนที่ out. นี่ That แม่ง is บัดซบจริงๆนะเว้ย on the push. ไอ้เหี้ย150 Divided 150 Talon is as Yeah. well, but คู่กับ now เจ็ต man are ยิงเสร็จแดดออกอร่อย So they'll จัด be able to get the plant, but it's going to be a 5v4 on the retake. มันต้องทำอะไรสักอย่างกับช็อตตี้นะตอนเนี้ยปืนกลถือยังได้เปรียบเลยเหี้ย กระบอกละพันกระบอกละพันไหมว่าไง เฮ้ย กระบอกละพันหกผมว่า แม่งใช้ปืนอื่นเถอะ กดฟันหกไปเลยวะ กูว่าดาเมจมันต้อง2 นัด 1 ตัวเว้ยไม่ใช่นัดเดียว 1 ตัว มันจะได้เกิดโอกาสที่ยิง2 นัดแล้วไม่ตาย เอ้ยอะไรหล่น Oh no! Oh no, he isn't able to hit the shorty shots, and down Oh. goes the Mind Freak from up ดูอี top. กฝั่งหนึ่งยิง PRX holding on to their lead. Wow, and something with a great sacrificial updraft up there, Hey, drawing the Nimoy. crosshairs of 2 people, actually, and that allows him to continue I'm on to stay Boomburapa. on top of the trades. Again, I mean, that's why the numbers matter. 5v4, if you start trading 1 by 1, you're always going ไม่ to have the last คำว่า one 2 นัด alive. 1 ตัวมึงเข้าใจปะ Happy to go for that. Now, I believe the operator... ไม่ว่ายิงระยะไหน1 นัดก็จะไม่ตาย So, not sure if that was a choice. ต้องทำให้เป็นอย่างนั้นให้ได้ Kind of celebrate สองนัด the หนึ่ง round ตัว win. ถ้า We'll 4 ตัว have to นี่ wait กี่นัด and สิ see. กี่ตัว 8 นัด I thought maybe they just weren't able to find it or something. จะ Perhaps, ใกล้ yeah. ขนาดไหนก็ต้อง Now, again, that's one of those rounds where แต่น้ำหน้าโดน obviously เมินไม่ดี we ภู can มิ see this in hindsight, พี่ที but ไม่ it คิดดี just วะ it goes to show that Talon is rushing things a bit. ยังไง They ก็ต้ go องโด for น the guiding light, which I don't believe would have checked all the way back พี่ภูมิ side 16 ตัวกี่นัด and behind 16 that ตัว8 นัด box เฮ้ย and ไว around จั the ด pillar. It 16 couldn't ตัว have checked 32 นัด every ไอ้ควาย angle. One single guiding light just cannot do that. And they just โอ้ย decide, โอ้ย okay, โอ้ย no โอ้ย one's โอ้ยแบง close. ก์ก็มีนะ So แบ they งก์ก็ sent มีหงุดหงิ Garnets ดนะ in, but that's plenty of time for someone to have gone แบงก์หงุดหงิ into ดจัด that nebula. And Garnets is just a step shy. He has to walk into it, gets taken เดี๋ย out ว with พี่แบ the งก์ด่า short. เลยได้ปะ And that made all the difference in the world on the retake. As PRX relatively cleanly are able to get the win. เฮ้ยปั้นเป็นไรน้อง ไอ้ภูมิมีคนชวนเข้าภูเซนมาตลกดีเขาชอบเขาชอบ เอาวะผมเอาวะขาดตัวตบผมตัวตบไม่ค่อยเสียบขาดตัวตบตัวชงเงี้ยแล้ว ไอ้เหี้ยตลกดีเขาชอบ เขาเรียกว่าเข้าเป้าเหรอ Not good How for about your you? health, which obviously Hard that's game, how hard you game. continue to play more Valorant in the long run to stay healthy, right? Yeah, exactly. แน่นตลกตลกอยู่นะ เน้นน้องเน้นให้แน่ ลุ น กแล้วนั่งใหม่รีเซ็ต They're able to pick off some rifles นี่โดนแขวนแน่นตลก and อ๋อ farmers คือการรีเซ็ตเหรอลุกแล้วนั่งใหม่ so. เก่งครับหมอกล้องเก่งครับ Forsaken already 1 point away from his second Seeker. That was only 2 rounds ago that he used his first one, or 3 rounds ago. โอ้ Hit mid. Just thrown down. Oh, yeah. Very aggressive angle out here. เก่งไงหมอกล้อง Sees an elbow. เฮ้ยรอดดาก Nice jump peek though, โอ้ but โห a แล้ว nice ดูด counter แล้ว flash ซับแปด coming out โอ้ from โหเหี้ย Forsaken. เต็มไปหมดเลย They're both able to Ui. save อย่านะจริง themselves. พี่ขอร้อง However, that means PRX is the อย่า last นะ one ไม่มี laughing บ้อง because ไม่มี they บ้องไม่ค่อย still น่ากลัว hold แต่พี่ control. ไม่มีบ้องไม่ค่อยน่ากลัวไอ้ตัวเนี้ย Meanwhile, it's gonna say Ui, nè. James hanging ดรอป out แล้ว up here จริง just เดี๋ยวเนี้ย waiting. มันไม่ได้หวือหวาเหมือนเมื่อก่อน Last เฮ้ย pack อะไร out. แวบๆแม่งไปเล่นไงไอ้นิว So look at this on the minimap. While we're paying attention to นะ all นิ these วมาไหม facilities ไม่เกี่ยว rated, เกี่ยว they're มันไปเล่น sending ด้วยกันบ่อย Jit ยี่นิว boys มัน in เคม to ไว้ fish for information on B to see มัน if มา they พู can ดเอง eventually rotate. But ไอ้นิวมาแทนกูเลย something ผมไม่โดน says, ละ you know what? That's fine. I'll hold this. I'm เมื่อไหร่มัน already จะมาวะ backed ให้ได้ out. โดนต่อ You guys ไม่ใช่กู hold that side ยี่นิว with นี่แม่ง your สุดในรุ่น utility. นะ PRX ยี่นิวนี่ actually แม่งนะ just going in and making เฮ้ยแต่ล่าสุด call ผม that เห็น there's ช็อต no มันคัด noise. Let's ปืน make sure that พก it's สี่ not a อะ B hit. สี่ ยังเลย Forsaken Ê, đây, now đây, checks đây. with the guiding Yeah. light. Tàn Talon này doesn't Bye. mind being tagged by that, but the thing is Jet Boys cannot get all the information on his own. That's some good information. The push is going to be coming in onto the A site. There's only one guy who is Forsaken on the backside here. He's going to spot one. Yeah, Garnett doesn't check Nice. just ส yet. องเดือน ไอ้ภูมิขำ And พ่อ they're มึ not ง in the site yet. Oh. They haven't been able to push. Oh. They don't control heaven either. Oh boy. Now they're just getting Ôi. ransacked here on the Oh. site. Something picks up an operator kill. เอาอีก And แล้ว only Fox ไม่ได้ยิง is อีก able แล้ว to get the เอ้า one ไอ้ here เหี้ย from the แล้ว side ยิง of ของใครไป Talon. ว่าเมื่อกี้ Oh, วิ่งเหรอมึง Jet Boys เวลา just gonna เอ้า kill for his troubles, but the rest of his team Yeah, bomb already doing. taken พอแล้วครับ down. พี่เซฟ Nice pop flash as well. โอ้ย Oh, Forsaken. เจสันไม่เอาแล้วดิ Yeah. เพื่อนฝูงอ่ะ Boys just gonna be happy to save that one rifle to carry. เชี่ยภาษาไทยที่พูดได้อ่ะไม่เอาแล้ว Six in a row. ใส่ looks กันแล้ว familiar. This all starts after a ไม่มีแล้ว missile มิตร round ภาพ win ไป from เหี้ย Talon. Well, you know, Talon has
told PRX before that 6 is all you get in a row. โอ้ยแม่งรอเราเละเลย This time here on split, I will dare say มายังต้องทีมภาพเดิมแล้วเดี๋ยวเบ่งกล้ามเดี๋ยวมาแล้วหลังจากเราเนี่ยแหละ TLN is the team that does not get taken down 7 เรา times นี่เบ่งกล้ามเลย only 6. We'll see if that อะไร changes. ติดคอเนาะ PRX are going to be looking for more something. Not going toไม่ be โดนได้ a ไง shot once again. โดด นี่ไงไม่โดนได้ไง He สง shuts สัย me ไอ้สัต up, ว์ gets the second shot. Yeah, instant redemption, and now his teammates all here, but something's still the one picking up the kills himself. พอแล้วพี่ And that should be good enough. Jip Boys has 16 ยังไม่ health. ได้ไปไหน Garnet เลย has a อยู่ตรงนี้แล้วหมดแล้ว So, yeah, they're just hanging out here. Oh. Maybe they can get some pickoffs. It's not going to happen. This is looking flawless. Garnet being sprayed down. Madi He Sat. actually picks up ไอ้เชี่ย 2, แม่ง but still 7 in a row. คือไม่ให้เราเล่นเลยเหรอ Side of PRX. ตรงนี้เลย All right, Talon. I mean, you now have your Seekers, right? Oh, That's but one more thing to work with. You You had that pit, but of course, that's hard to use a bit more 11-2 proactively here on the attacking เบ็ดตอง side. เหรอ งง พี่ เล อยู่ ย นะเบ็ดตอง Just admire these 12 crazy แม่ flicks 12 or something. หัว93 But man, Talon, they've got to 93 อะไร sort ผม this thing out. I mean, 93หัวเขิน อาสา they've 27 actually been kind of doing what PRX was showing us on their defensive side on Pearl, which is always a 4-1 split. Eventually, just vie for that rotate, and PRX is ready for it. Garnet's good spot. Ma léo. They can't land the shots. James is going to Nan. take it โอ้ down. โห Something gets a free pick and mid once เฮ้ยเอา again. อยู่เหรอ เฮ้ย Make it 2. มันกล้าไปปะวะ Another ไปดิ elsewhere on the map, and PRX โอ้ are มา really แล้ว ไอ้เหี้ยมีปืนยังไม่ถึง 5 วิจบแล้ว now. กลับไปอีโค Not ต่อ close anymore, William. Yeah, I mean, and quite literally too. Look at where all the deaths are. I mean,อย่าบ้า progress towards the site here. Finally, Pat will be able to get into the site for free, but that should just, he smells it. That means there's more coming from the other side. โดนกัด โดนกัดได้ไง Instead of getting onto the safe, Mày free, mới he đổ elects đi to come hia. back and gets taken out by Mind Freak. So หมาฟันยาวจัง 8-1. And of course, the first map, Pearl, that was Talon's pick. They barely got the win. They avoided overtime, we could say, Yes. with the 13-11. บอกแล้ว Now on เล็กเรียกเข้าห้อง PRX's มืด map ไอ้สัส pick, they are just proving that ไม่เห็นเหรอไอ้เจ they're the สันตา stronger บ team วม on อ่ะ split, at least. The much stronger team. พี่ทำไมฮะมาดิเด้ Can't put it any other way. This looks very one-sided now. Even considering ไหนตาไหน split ตาไหน seconds, ที่สั่ง even ให้พีค defense-sided, บอก Talon would need to บอก win the remaining 3 rounds for us to say, okay, there's a good chance. I mean, if it goes to 9-3, I would have to say that it's not looking good. ถ้ามีโอกาสได้แข่งนะ especially when we know what PRX can do when they sit in the driver's seat on the attacking side as กูจะไม่มี Divide ทาง just เลือก gets ฝั่ง 2 บุกเลย kills in a แม่ง row. อึดอัด No shots,ก็ลำบาก not a เลย single one landed. Finally เขาบุก one ไม่เข้า through อันนี้ the เป็นเปเล็กมัน smoke. ไอ้นี่ทารอนเลือก It's บุก going to เอง take him out as Fox. คือไม่ Once ได้ว่า again, ที่ between ทารอน rock เลือก and a บุก hard นะ place. แต่ He's ถ้าส่ got ว a นตัวกูขอ 4K, เลือกกัน but ดีกว่า we're looking to come out Oh, here. ดูมันเล่นกับ Something เรา with the one ไอ้เหี้ย Oh, 180 no gosh. scope, I guess. I don't know. Oh, That's just, wow. he's kind of just styling on them now. พี่เขาดู Something. YouTube อยู่วะเนี่ย Oh, you don't have to do ไอ้ it ยี่นี่เขาดู dirty like YouTube เยอะ that. แต่ผม Wow. ทำ Just ก้ม making หน้าไอ้ sure สัส he can ไอ้ยี่เขาดู set YouTube himself เยอะ up เว้ย for ไอ้ the เหี้ย kill เนี่ย with a shorty, obviously operator in his other hand. I mean, here's the thing. A lot of people were saying after the first map, maybe PRX just disrespecting Talon a bit too much, but then you see plays like เป็น this, ถ้ำเหรอพี่ and you can't blame them. They just feel that they are supposed to be the stronger team, the better players. ทำไมคนถึงคิดว่า Yep. ฝ่ายรับ I มัน mean, ได้เปรียบ you กว่า look at วะ their พี่ star-studded Fight up. roster. ไม่รู้พี่ผมไม่รู้เลย Not to believe in them. I think it มึง was จะรู้ pretty เหี้ยบ้าง shocking ไว้ for สั a ส lot of เอ้า people that they ไม่ตอบก็โดน ตอบก็โดน ก็ตอบดิตอบโดนได้ไง Not the same ตอบโดนอะไรอ่ะ Talon. ถ้าตอบโดนอะไรฮะ They've เก่งอย่างเงี้ย got 5 ultimates. ไม่เห็นทำได้มันต้องมี อะไรยังไม่พูดเลยเลย Full armor. น้องแข่ง You're gonna win a round before ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ ไปถามเอาเองไปดูเองกูไม่อยาก Yeah, รู้ I mean, this is the ไม่ one รู้ chance Don't you get get. it. Now, เพราะว่า now อยู่ really ไม่รู้อะไรเลย stretching. ในแข่งก็เป็นอย่างนี้ Yeah, you're not going to have ยังไงก็โดน entire full buys in the next round. I mean, maybe you keep your ultimates, but that would just mean that you didn't have a chance to use them this round. You got to try to make it a 9-3. Garnet, you got to get out of the way as well. I mean, the comms are not as clean as we were praising them to be on Pearl. It may not mean much to the dog, to the Trailblazer, but it does tell a story. As okay, taking out a rocket as Garnet, he's going to get the kill. It's actually very impressive. Dodges the flash mostly as something on the back of the site here. He's got an angle. Gets one. Paint shells. Now he's against the wall, taken out. Fox able to get one. Like we said, this was the round for Talon. They were going to get another one.
Well, 3 ults invested. Ideally not losing another rifle. More than anything, just to prove that they can take these rounds. They just needed to นี่ไงพี่บุ๋ม take some time to sort out PRX. Oh no. Yeah, I mean, Divide might as well go for this. มึงอย่าไปสนอะไรมันล่ะ The triple stack a little bit too much for him on 33 health. So Talon, finally, back onto the พี่บุ๋ม board. แม่นอย่างวะที่เป็นจริงด้วย Let it ไอ้ be ก้าว known สาม that ที่เป็น Talon will not lose 10 rounds in a row this time on this map. It's different from สิบ Pearl. สองมึงคอยดู Yeah, different circumstances. Well, we'll see. I mean, if they can make it a 9-3, yeah, we can talk about the curse. We can talk เฮ้ย about สวยไม่ดังเลยอะ defender sided. We สวย can ดังกว่านี้หน่อยน้อง add all these เพราะมันสวย strands มาก of silver linings here for Talon, but first they'll have to get there. Now, they did save 2 ultimates, อุ๊ยดูแฟ and ลช it ดิ looks like it's just going to be another call. อุ๊ยมัน Just โด go ดมันโดด straight for ไม่โดด B, หรอ put up the cosmic divide, put up เจ็ the บ pit, and then let's hold. But เอาต่อ something, he บ้า knows ด้วย this ไอ้ is เหี้ย coming. He doesn't want to something give มัน it เสีย away. ว่ะ 149ไอ้เหี้ย All right, early cosmic divide first. Grenade in once again, just trying to root out Mind Freak and something who have been playing on the backside of that site. The pit has to go up. Yeah, you cannot save this. Pat even waiting for the peek out from Mind Freak. Very well read. 9เลย Here he comes. It's Mr. Shorty. Spike planted. ซัมติงพยายามทำอะไรวะ There's a lot พยายามจะเล่น of folks พยายาม behind ทำ it, something thanks to พยายามจะ the ตัด pit. ตามติงร็อก Oh, pops out, doesn't commit to But- it. He's back into the pit. Yeah, but Pat's actually going to get a kill over ontoที่ผม Jake โคตรแม่น as เลยผม well as he เฮ้ย takes a ไอ้ fight. ปืนเหี้ยนี่ Something ดิ does find one for ไอ้ his เหี้ยปืน troubles, ติง but ตอง he ไอ้ still สัตว์ can't find the Viper. นี่อะมาดิเย็ดแม่เอาวัดกันไปเลย Shorty ไม่ได้ battle. ไล่เหี้ยปืนใหญ่เอ้ยเหี้ยทีมถือยาวด้วยไอ้เหี้ยทีมถือยาวเลยเฮ้ย To set up the flank มันไม่ for มีปืนหรอ Fox, but there is a little bit of suspicion on PRX's minds, but not in time. โอ้โห Not in time. Third round. Yeah. Taken by Oh. Talon. Pistol round. If it gets taken by PRX, I would expect them to run away with this one extremely quickly. Jokes aside. As here comes PRX. Swift onto the B site. As Garnett's going to be the first blood. As Ui. meanwhile, something trades it back real quick. Forsaken. Oi, ow. Gets 2. ตายห่าในควันหมดเลย Nebula. A classic spam into the Fanatic smoke, beat. and you're still getting Dayan. 2 kills. What an impressive play. But Last player chance standing. here. Pat. อุ๊ย Oh Ui, no, Fox. now it's up to Fox. Fox Up end game. top, he's up Ui, against Fox 2, end game. has a good idea where ถูก they แล้วฟอก are, เมื่อกี้ but เมื่อกี้ Oh, he's afraid Mày này, of mày a hia. potential lurk here Take coming Aegon. out from Dubai. เจอไหมโอ้โหไม่เจอ That เลย pain. He's talking over it, but I don't think it quite catches him. So Fox, writing Heaven off, just expecting both of them to be here and Ui, maybe Ding. potentially. อุ้ยเจอหมด Now he โอ้ spots โห him. yeah, a little ไม่ bit ตาย too วะ little, เฮีย too late. เหลือ Divide 11 is able to put the final bullet in, Okay, and that is a okay, pistol okay. round to PRX. อะไรฟานาติก Attack. ไงพี่ They should be able to move this into 11-3. Remember that Talon did drop the second round after winning the pistol round on attack. Yeah, I mean, if there's a map to do so. Oh, great consistency for Forsaken. ไอ้เหี้ยทีมเดินอยู่เนี่ยนะ Spamming ตายโดน through it, ทุกเม็ but ดเลย not โดนตัวหมด frantically, เลย just making sure. ก็สวยเลย Even Forsaken doesn't know. สวยจัด What ไอ้เหี้ย happened? มึง Well, I ไม่ mean, รู้ you hit him กู with จะ your รู้ไหมล่ะไอ้ bullets, สัส man. What else can we say? Yeah. It all comes down to that. As the Keep body your for hand fire. Talon is 2 shorties. มันมี Three. เสียง Okay. All right, how I well, 3 hear shorty second stack guy. on A. Surprise, surprise, PRX says. ภาพเดิมนะครับ We don't want to greet Christmas early. มึงดูแข่ง No ไม่เปิดเสียง presents เหรอ for us. อะไร Just นะ gonna plant มึง the ดูแข่งไม่ spike. เปิดเสียงเหรอ ไม่ได้เปิด Bomb เอ buddy. อ ฟังเพลงอยู่ ฝึกวิทยายุทธ Well, ไอ้ now เหี้ the ย big question is, as Tace is wondering, will Talon eventually all die to the spike? Doesn't look like it. Well, Looking risky. yeah. They're right around the corner. This is a lot of damage already put in. You might as well look for kills almost as PRX. Well, I think Talon kind of wants to bait that, though. They're trying to close the distance, and they still cannot Oh. finish a single kill. อย่าให้จริงค่าเยอะ อย่าให้จริงค่าเยอะ จะเป็นข้อดีต่อทีมเรา Yeah. Oh, boy. Pretty straightforward for PRX at the end of it. ถ้าจริงค่าเยอะไม่สวย เดี๋ยวมันมีบ้อง And, เฮ้ย oh, เฮ้ยอีกแล้ว come on. มันทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว Read. Sometimes you โอ้ just. โห Oh no! Poor Jit พาติก boys. กับลาวครับที่เป็น ไอ้ 3 เหี้ย Down แม่ง he goes. แม่งเช็คทุกตร PRX ง two เจอ away หมด from เลย forcing a third map. It's looking extremely likely from here. But if you're gonna start your comeback, it has to start now for Talon in the bonus round. Yeah, we've seen the crazy comebacks happen before. Don't need to tell fans otherwise. I mean, all sorts of things can happen here in Valorant, and of course now with the rifles in hand, Talon, we'll see what they can do.
they are on that defensive side. They have a KO as ดี well. ใจแต่ดีใจ Kid dancing in the front. Oh no, I Just totally having a missed great it. time. ทำเป็นดี Here ใจ to นะ watch มึง some Valorant and to groove to the sound of your team winning over and over and over again. All right. Well, PRX, they've spread out entirely across the whole map. หม่ง And that does mean that กินข้าว they're แล้วครับ individually getting into these fights. There's a pretty aggressive push through the screen there for Jing. You will be punished. Just run straight into 2 people. Not really much he could do about that ไอ้ภูมิ after making the มีคนถามว่าเล่นเกมกับต้อยอยู่เปล่า But look at Talon's setup as well, right? I mean, this toxic screen just so they can eventually take back Heaven. He's even gonna peek out a little bit to try to help out Cruz, but he's a little too late. Cruz does get taken down. All right, Fox gets that. And it's still going to be the plant here for the side of PRX. Mind Freak waiting. I've got your trail. Main. All right, we'll see the Seekers are coming out as well. They need to try to strike Mind Freak before May the die. Seekers arrive. They've both been spotted. Mind Freak is just Nate, fine.ไม่ค่อยแจ่มจ้วดเลยว่ะ Something now แล้วมันมา provided the เทรด crossfire as well. เฮ้ย They know พีกเหรอ there's 2. Oh, and he just pokes out. He's ทำไม not มันเล่นอย่าง wasting นี้วะ any time. And now they're just going นัก to เลงว่ะที่ผ dive ม on ชอบ top of Garnets and not give him much Late time. on Here's him. Chip Boys. He's got a chance, a จบแล้ว very small เจอ chance. แมปสาม 1v2 tries to เฮ้ย get the back of the site. He เฮ้ย does. วันกู้ติดบอย เอาอีกแล้ว And Oh, this is... I mean, they have it lined เอาอีกแล้ว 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 เอาอีกแล้วครับ He's holding it. He's holding it. The spray. Oh, he just barely gets it. As that was so close. Chip Boys with nearly a heroic defuse. But now, Talon are against the ropes. PRX looking to run away with this one real quick. yeah, almost actually working out that they didn't hit him at all in the first, spray. Jip Boy's thinking that maybe Shit, man, he'll have a ain't chance it? to be able to just hold it all the way through, but Forsaken saves just enough bullets to jump into the Nebula. PRX looking a lot more relieved than they did after Pearl taking their map pick potentially here at a 13-3 scoreline. Yeah. You know, even the desk talking about Alex, the coach here, PRX, maybe he did say something just perfect enough to send them over the edge to really start performing at full tilt. And they're looking real good now as, okay, Jip Boys holding on here barely on the B site, gonna force them out as Fox ใจเย็นน้อง in mid. ดีละได้กลับมาหน่อย ได้ Yeah, กลับมาหน่อย Talon's movement this round looks great, right? As soon as he hear the strike coming in, it's actually going to be Garnett countering the เมื่อวาน hard ผู้เล่นแรงก็ entry โดน from นำ PRX with his own flight 13 path จบ to เก shake ม up ผ their มนำไป crosshair. 13-4 Provides time for his teammate to get the kill. Now, Yeah. we don't know. แล้วมันเป็นอย่างที่มึง Forsaken, พูดนั่นแหละ he's already in. 3-4 Oh, but now he lets himself known. We can see it on the mini screen. Now Yeah. everyone really hunting him down. Pretty literally everybody. I mean, they're all looking over there at the B site. So now it's Jing. He's going to reveal himself too. 1v5. Well, Talon, they can chain together these flawless rounds. That would be one way to make a incredible, miraculous comeback. Oh, the timing's in his favor. Gives it the old college try, but not good enough. Takes out 2. Talon, they're back on the board once again. But, yeah, just 8 rounds in a row. I mean, PRX did 10, or I guess the 9 on the defender side. Yeah, anything's possible here. Now, we do have to remember the Sabadon Pearl as well, where Talon was winning rounds but losing weapons, so they were never able to fully stabilize economically. But all that, quite frankly, out the window, because if they lose a round, it's over, and we will be going over to Fracture for map 3. Now, looking extremely likely at this point. Something wants to put the nail on the coffin as he and the Trailblazer go in together. Firing the hole, Jing looking for a target. There's nobody here. They have cleared the site. Have Talon, they will let them plant. Now, they can't fully take control of screens yet. That's why they're vying for that rivalry. Meanwhile, Mind Freak making sure that he doesn't give up ramp entirely, but the retake very possible here from Talon. The big question is Defy, he's actually going to try to flank all the way through mid. PRX, they just have to get enough time for their Viper to return to them. He's going real slow, too. That's the first hit from Forsaken as Garnett on the backside here. Something gets a knife in, but traded back and a lot of action in main. The Seekers are out. Oh, but the Seekers will spot him. Something, he now knows he needs to buy even more time. He's Oh, going to right get click. one! It's huge, and Chip Boys again, he's left alone. He knows Heaven. เอาพีกมั่ว
He's one more. There's not enough time. He But has to hold doesn't it. have time. That's gonna do it. 13-4. PRX are gonna strike back, and they strike back hard with a very decisive win on their map pick of Split. We will be going to the third map tonight, which will be Fracture. มันก็ต้องพัฒนากันได้ธรรมดาน้อง I like this interesting setup from Talon, right off the bat. แต่แม่งฉีกไปไหวเหี้ย Sears ไปบีทเลยเหรอ as well. See if they can catch anyone slowly pushing out. Now the problem is oh well, now they see that the trap wire has been broken. They say, okay, well there's members out there. This is looking dangerous, but they already lose one. Oh, Forsaken! Runs in and takes off 2 of their heads. อะไรอ่ะ As if they had backed off, then not fought, they would have been blown up by the grenade. เฮ้ยนั่นอะไร Pick your poison, I guess. PRX start off with a fiery bang here in the first round. One enemy remaining. Well, that's a flawless in the pistol. Only Forsaken taking a scratch, a heavy scratch of damage. สิ่งที่พี่เห็นนะ Man, that chargeรู้สึ to กว่า Forsaken. I can PRX just see Forsaken's face on Neon, พ right? ยายามจะท Smiling as he's ำชุด dashing เนี้ย into ไม่ Sewers. ทำ6 เพลเยอร์หรือ7 คนหรือ7 เพลเยอร์หรือแล้วแต่จะทำ5 คน โดยเปลี่ยนซัมติงมาเป็นบีทละจริงๆเป็นใครจะลงนะแบบเนี้ย W Gaming, indeed. That's how you do it, and that's how they're going to have to play this composition, though, หรือ right? ไม่ก็เป็นใครมีอะไรสักอย่างไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ย info gathering in the form of something like the Sky or ต้อง KO. ต้อง So they have to รอ challenge ดู these ประ battles. กาศอะไรมากน้อยขนาดไหนพี่ก็ไม่รู้ มี Now 2 look อย่าง at the พยายาม buy from ทำ5 เพล PRX เยอร์ going for the old มันบ่งบอกว่า school 5 เพลเยอร์ second ยังไง round แม่งก็ดีกว่า buys, ติ๊ก just a couple specters, คือความ making ส sure ม่ำ they เส can ม all อ ความ upgrade ที่ up แม่ง in แบบ the ว่า third round. ไม่ต้องสลับสับเปลี่ยนอยู่นั่นน่ะเรื่องการวอร์มหรือความต่อเนื่องระหว่างเกมอะที่ว่า5 คนยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว Talon seeing what they can get done here. It's very difficult for them, all holding on to classics here. Nobody really doing anything cheeky here on the attack, especially. Neon here, Forsaken, able to delay the push as, okay, they do take out a couple, actually. Might be able to upgrade to a Spectre. W Gaming เหรอมึง We'll have to wait and see. Yeah, Spectre and Yeah, Jason. Sheriff. Yeah, Spectre เป็นศัตรูกูก่อนแล้วกันตอนนี้ as well. So now holding the same angles that PRX was trying to, but the Spectre goes down instantly. Fox strikes back with the Sheriff. W มาดิ This is เดินมาอีกดิ incredible. มึงเดินมาอีกดิ The second rounds of both of these teams มึง so เดินมาอีกไหม far in this series. They got the check. They know where he is. เดินมาอีกไหมล่ะ Down he เหี้ย W goes. Gaming Fox, ดีใจได้ราวเดียว as he picks up his own ดีใจได้ราวเดียว Spectre. เท่านั้นแหละ Getting a couple with the Sheriff to start. So, Talon, they will not be outdone in the second rounds. They take him out on the eco. I mean, just patient aiming here coming out from Talon. And again, I'm telling you, not a team to back down from these duels against PRX. โว้ย Oh my god, that's the most fired up we've ever heard Is that them. a lion or a player? I don't know. ใครวากไว้ Can't เหี้ย tell. That's just Cruz slowly wow, transforming into his true form, screaming Yeah. into his microphone. Well, ใครมา that วากวะ Forsaken, because he saved up on round 2, he's going to go for a hero แก vandal. วากเฉย Now, เลย he can partly do this because he's playing Neon, right? You can try to just work towards, of course, your ultimate on one of the rounds where you can cycle through your economy there. Yeah, definitely ติ๋มเลยไม่กล้าเดิน be looking to W parry a Gaming little bit. ด่านนี้แหละ Do have, ด่านนี้แหละที่มันแบบว่า Sheriffs as well, so เข้าข้อ see how มัน this ที่สุด works แล้ว out. Forsaken holding the angle, is not able to hit the shot, but will delay it. เชียแม่งนักเลง Well, แม่งไม่ถอยแม่งไม่ยอ Yeah, ม now Talon has to consider, okay, well, there's a Vandal on the other side. And เฮ้ย it has to Hero be a buy ว่ะ Hero Vandal, 'cause Forsaken Disconnected เพิ่งเห็นครับ would have been capable. Maybe Mindfreak would have bought it if he didn't buy any armor, but so their choice is: do we run into the Vandal to Hero take it เหรอ out, or do we try to go to the other side? Since they didn't have any information on A main, ฮีโร่ they เลยไอ้หนุ่ม decided to make the bet that it's just the Vandal on the side, and they ไป would be สวย correct. น้อง Yeah, they clear out the site though. Forsaken able to hit one as he's moving, and Cruz able to shut that down. Okay, but the gun's been KD. recovered by something, so there's still a chance for PRX to strike back. เฮ้ยอะไร Recovery from เจอ something. He's โอ๊ย able to get one. Garnett's Oi. very interesting Oi. position here. This should be able to catch him off guard from Arcade as Mindfreak, the first to go down, the defuse tapped. มีไลน์อัพอยู่ครับ As now น้องทีม he'll hold it. That's going to be half. Last Oh, well, he gets the half, though. I think that is pretty crucial, but either way, it was going to be difficult here. Divine knows the lineup came from main. Oh, well, he can't cover the ล่มเลย 180 split. ล่ม As เลย Talon will be able to pick that one up. โดนไฟเผาใต้ Now, they do take out 3 of the members, though, so PRX ไม่จ้า keeping it relatively close. Still, Talon able to buy up Something. here, so
Very close map so far. จะกดแดดออกไม่มี Yeah, I mean, get เอาหมอกล้องแซวนะ conversion on แซว their นะ Thrifty หมอ and then now buying up. I mean, that previous round สำรวมหน่อย was ค a รับ true bonus for them. And now they're still sitting แอบทิมคนไข้อย่างนี้ได้ไงฮะ by the next round and even the next as well, depending on if they go for the half armor. หมอไม่อยู่ Even if they lose. หมู So ล่าเลย PRX, they've got a ไป long หา road ปู่ ahead of them. But look at this. ปู่ Again, ไม่ we หาย ว้าว they have no choice but to push out of one side อะไรวะ with a lot of commitment of their utility. Yeah. That's difficult on a map like หมอไม่ใช่พระ There's a lot of different angles. Something is up there. He picks up รู้ว่า 2. พระได้นัวมาก And กว่า his หมอ brief performance is coming up big. เพราะว่าหัวใจสลายจะเป็นจะตายหนทางสาย Now Fox is all alone. โอ้ย Will not even ยิงนานจังอ่ะ เดินบินทบา And ท something ใจแทบขาด around. The last time we saw Forsaken playing this Neon over on Fracture, I mean, it was fine, but it wasn't to the level where we were constantly yelling his name as we often do when PRX plays. But the relay boats I'm seeing from ยิง him นานมากครับ today ฟ็อก to defend these sites, they are so on point, both in terms of timing and angle. I mean, something gets the early kill there, but it's all off the back of the great relay boat coming in from spawn. And clearly this has been well practiced, so even without the info, if we can get the stuns we want, PRX, this is their style. They want to fight มึง you. นำเขาหน่อยเหอะทารอน They'll do anything to get an advantage in that อย่า front. ให้ต้องลุ้นเหนื่อยขยับหน่อย They're going to be pushing out of A main. Let's see this duel. Yep, Jing going to win that one. สวยฟ็อก ขยับไป Not เต็ม too เป้า surprising at this point. Yep, Talon, the maybe rest of them ขยับ currently เต็ม pushing Dish. Them Mindfreak call does it. have it Lot them covered, and kang. so does something actually. Seems like they have a pretty good read just because they're able to trade out of A main. So now they look behind สั them. งเกตนะทารอนแม่ง They ตัวแยก have to commit to this ตัวแยก now. เป็นฟ็อก You suspect ที่ it ปก is ติจะ coming เป็น in พวก from แบบว่า Dish เซน because ติ of เนล Fox ไหม and because it's a raised ไอ้เหี้ย competition ทารอน oftentimes ใช้ it's easier ฟ็อกเป็นตัวแยก entry เว้ย from that high ground, and so it's been อย่าง empty. เช่น Now, มิด part เป็น of it, PVC PRX surely suspecting the rolling thunder that is online ฟ็อก from จะเป็นตัวแยก Pat. ตลอด Pat correctly saving that for the retake, or against the retake rather. Going to be waiting all the way back on Dish to line that one up. It's taking a little while. This is all just to buy time. They just need to buy Oh. time enough for the rolling thunder to do the job. Garnets gets very scratched up. โอ้ย Shaken Oi. again, and he is pissed. Lay up, He's lay up, lay looking up. for kills as the rolling thunder comes Oi. through. Oh, but Divide. Meanwhile, in the back of this is Wow. 3v1. That will be the แท็ก defuse โค for the side of PRX. เสียอันติด้วยไอ้สัตว์ PRX reads right through ไอ้ Talon's ทีมมัน goals ใช้ of ช็อต that ตี้ไม่ round. เป็นนี่หว่า Get the spike plant no matter ไอ้ what. เหี้ยไป And ใช้ if ช็อ they ตตี้ไง didn't use it on the entry, แต่ they're จะเป็น going แบบ to เลีย set น up. แบบ But บูม here's บู the ไง thing. ไอ้ They เหี้ย had ไป already เล่ส้ม full ช็อตตี้ control ไอ้ of สัตว์ main. So the only กูเท่านั้นที่ place ทำได้ไอ้เหี้ย Talon could go was back up to Dish. A great lurk coming in from Divide as well. Everyone doing the job given to them. ผมอยู่ แมนนี่หว่าโอ้โหเฮ้ยทำไมเป้ามันตรงจังอะกระสุนแบบไม่เบี้ยวเลยอะ ไม่ยิงหัวเนี่ยไอ้เหี้ย Makes quick work of him. เลเซอร์ตีหัว On the backside. Cleans it up. Oh, great read coming out from PRX, and now that econ boost gone Oi, from oi, oi, Talon oi. and Jing, making use of the showstopper, says we Oh, are my not God, slowing เอาแล้วโดน down ฟ็อกแล้วโดนไอ้ฟ็อก ever. He's pinged and he does not care. อู้ เหี้ยแข็งกล้า เหี้ย Guesses correctly. จิ้งจอกขนหายอะบอกเลยอย่างเงี้ย He's there though. He thinks he has it cleared. เอ้า Fox is getting โดน อุ้ย interesting. Gets another one. This ตัวแยก guy เป็นไง synced เจอ with ตัว the แยกไอ้ sheriff สัตว์ today. And great ตัวแยก play คารอน as ไอ้ well. เหี้ย He reads that he's going to have to check the Ow. close angle first. Ui. Meanwhile, Jimboy's stunned up. Tôi There's ghét Callon another. khắp. He's got the neural theft. They Ôi. know that both members now stuck in main. One of them stunned up as well. What is happening? เฮ้ยฟ็อก Seekers just sprayed down. เหี้ยปล่อยอันตี เหี้ยตัวแยกทารอนใน These two สัต teams, ว์ they brought Southeast Asia straight into the heart of Seoul in this อะไร match. เจสันน้องทำไร The chaos will not stop. There's the orbital strike. Talon not a concern that they can hold on to ต้องช this นะแล้วล่ะที site. เนี้ย The peak Mông máy. handled Mông, very mông, nicely mông with máy. the volley. Ủa. Should be able to. Chọc, chọc, Okay, chọc, he's gonna buy a lot of time. Yeah, and he's not gonna have enough. เจสันยัง Volley on the เจสัน ground ยัง to นิ่ง fight ไม่พอนี่หว่า Sasson ไม่หม่ง away. ถ้ามันหม่ง Another มันได้ round อยู่ to the side of Talon. This is so Anh em mới back chỉnh and cái thế nào forth. I mean, how do you win? Like the rounds that Cái kia Talon mìnhต้องไปหม่ง wins are the ones where they have sheriffs. สามอันตีแต่ได้วิน They ครับ don't need มัน rifles. ก็ ไม่พอ แล้ว Yeah. Buy sheriffs อิ่ม only. อิ่มนะครับ ถือว่าอิ่มนะ It's สา always ม funny ติ when ได้ this วิน happens, อี 'cause โค then ด้วย in อีโค theory, อีกeven if theถือว่า score คุ้ม is นะ the same, you would still favor Ui. PRX Cứ- who are winning ไม่ว่าจะทำเหี้ยอะไรได้อันติอะ the rifle round. ตีไป So ได้วินอะ eventually it evens out, ตีไป but คุ้มไปก่อน then at the same ต่อให้ time, ห้า yeah, but ตี it's kind of harder to win with the sheriff. So
maybe Talon is the stronger team right now in Fracture, but here's what it comes down to. เริ่มละ It is coming down to a lot of angles. Let's say it like it is. มันก็อย่าไปคิดดิ Both teams are understanding each other so well. เริ่มละ Talon เริ่ม เมื่อ ละ กี้ยังพูดถึงว่าต่อให้ได้บินก็คุ้ม aggressive. Meanwhile, PRX ไม่กล้าห้าม is saying, well, if we stun them, what can they do? They're gonna challenge เริ่มจ่ายมั่วซั่วแล้ว that are coming out here. W เหรอ W เหรอ W เหรอมาดิ W เหรอ W เหรอไอ้สัตว์ W Gaming เอาหมดหมดเอา W W ตัวแยกล่อนะ เอา 2-1 นะ เอาพอร์ตนะอเล็กปากกากระเด็นหมดแล้วมั้งเนี่ย Well, the desk talked about potential overheating, and Coach Alex says it's time to cool off. I just want to see Alex like coming in นำว่ะทารอนนำครั้งแรกปะเนี่ยไอ้เหี้ยครั้งแรกที่ทารอนนำตอนเขาเรียกว่าช่วงแรกๆปกติโดนนะ You can just hear them all calling out the locations here. I mean, here's the thing. The only thing that is changing the length of these rounds is whether the teams actually land in the same spot within the first 10 seconds or not. Yeah, โดนแล้วมึง And quite frankly, after that, it is a lot of aim duels. Now, Something- again, I'm not trying to take away from the มานะ He is in the ใครคิดถึง audience. เขายังอยู่ครับ And not ไอ้เหี้ย quite จะหลับ sure ได้ if สัตว์ดูท่านั่งดิ yet because it's not over. I นอน mean, ไหม it's น้อง still very โอ้โหอิ่ม close. แล้วเนี่ย It's 4 to 3. ตาเยิ้มๆมาเลยเหี้ยน่าจะนอนอิ่มไปละ The movement overall and Tung kind of tin. the hard reads from each other at the beginning of the round are great to see. But after that, the reason it comes down to these aim duels is because PRX is pumping up the speed to 11. I mean, you can't really do anything against that other than pace into that duel. ลุ้นอยู่ใครเป็นแฟนคลับซูชิไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะซูชิมีความสุขดีนะดูจากรอยยิ้ม Love it. I mean, might as well. Lots of fans here having a great time. As Talon, they have taken the lead now, 4-3. Have the showstopper available. They have a much better economy at this point, but it's still relatively close, actually. The more I look ค่า at it, 3 อันติเท่ากับ I see where this goes. I do like the Ito read Egypt from anti. PRX. Sige With na, the 13. showstopper round, they're suspecting it's either a jump into a dish or coming in from arcade into the site, as it often does with the raid. Chắc So mình it's làm kick empty vậy. both sides. เฮีย Take control of the bottom ขอบ side คุณครับ and ชาร์เตอร์ JRC so that เดือน they ผมมาครับ have ผม an อันติ opportunity พ่อ for the พ่อ retake. แม่ They มึง have ลูกหลาว overstrike ไงควาย and ดาว lockdown. But it is kind of crazy that Forsaken is the one kind of just sitting here on his own. Yeah. ไอ้เหี้ยแล้ว He มัน has ข no ยัน way to คิด gain ด้วยนะ intel. He has to keep watching all these angles. He has no idea, by the way, that there's 3 members over in B Tower. Oh no. This He's is about to be Uh, covered here yeah. potentially. Well, โง่เหี้ย ควาย that's the thing. Oh, it's going to be Forsaken who เป็นไง loses บัฟให้ that. บัฟให้ The coin flip Yeah. there, the timing not in ปวดเลย favor of สัตว์ him. โดนไปดิ Yeah. And Talon get a free walk-in บัฟให้บัฟให้ kill จัดให้ชุดหนึ่งครับ and เป็นไงครับ And they have Team total support control of ดี arcade. ติ่ม There's ไม่ like ดิ no โง่ doubt in their mind that they have control of this site. So PRX ชนะแล้ววะ on over and กู see ว่านะ what they can do. But this is เชียเปอร์เบ looking เล็ก pretty แม่งไม่เท่าไหร่ talented. นี่หว่าเอ้ยอย่างนี้ Yeah, there's trap wires on both ห้า sides. นี่ไม่ได้ไกลเลยนะ Kind of tagged one person as well. On top of that, they had cleared sewer with the อ๋อ trailblazer, so now they plant Pat there. No chance โด for ด a อะไร lockdown ก่อน that นะ clears วัย the entire หนุ่ม site. ทำทรง A บิวนะ well มึง set up trade here for เฮ้ย Fox. นี่แหละ Oh boy. No chance for a retake. Yeah. You have. Well, I mean, they didn't have the guns to the challenge, แอก but มาอยู่มาม่าแทบพุ่งจมูก something just trying to fish for whatever he can here at the end. ขนาดนั้นเลยไง And Garnets would be correct. Something does, have to die. He chooses to go for that duel. บางอย่างที่พระเจ้ากำหนดได้ Sorry. Ears แล้ว did. เราไม่มีทางเปลี่ยนแปลงมันได้แม้จะฝืนด้วยกำลังที่มากขนาดไหนก็ไม่สามารถทำมันได้เปอร์เบเล็กโดน An หนึ่งเทีย entry บ ultimate available with the showstopper. They have the rolling thunder on Pat. If they เรื่อง get อะไรอันนี้ this เรื่องอะไร plant down, and they have been getting such. It's been kind of simple and อัน nearly นี้เรื่องไหน free at times. The way that กูไม่ Talon เค are ยอ่าน making นะ their way on the sites, ไม่ getting เคยดูด้วย spiked down, and it's been really rough on the side of PRX to try to follow up อะไร in the เหี้ยอะไร post เหี้ย Yeah, เมื่อกี้อะไร if I'm เหี้ย just ครับ kind of going ภาคไม่ through รู้ my นะ memory here, as ไม่ thankfully รู้ดิ it's not a ไม่รู้ fast ไม่รู้ start งง here งง to this round. Whenever it's kind of a 5 or 4, 5 or 4 man spike plant, I think Talent has had the better post plant positioning now. ไอ้กีมึงถึงกับต้องเปลี่ยนเล่นเป็นท่อมเลยเพราะสกินเนี้ยนะ But PRX, whenever they do get the plant, it's because they've pretty much killed. เฮ้ย cover หน่อย Oh, a great peek from something. I just go for the duels as มาดิ traded back. นี่แหละ เหี้ย ไอ้เหี้ยที่กูต้องการให้มึงแก้ Getting เป้า to แม่ง the โคตรจับ wall. มันต้องเทรดไอ้สัตว์ Quick flick เอา up ไป into จับ the จับ tower. คือยังไงก็ได้มันต้องเทรด He's เว้ย gonna make it in favor now of Talon.
In this rifle เริ่ม round, ไหล they should be able to เริ่มไหล get yet another plant. And the คือ heal ตายได้ conversion แต่ต้อง process เทรดคืนให้ได้ grew somewhat healed back ไปเป็น up. The น้ำ orbital strike just to try to buy time, but that doesn't really เฮ้ย guarantee แล้วหัวล้อ any อะไร more ขนาดนั้น positioning. น่ะ So Mindfreak, he has to make เฮ้ยเทรด the correct ใส่ one. เชียร์เปเปอร์เล็ก อ๋อเชฟเปเปอร์เล็กเหรอ เชียร์เปเปอร์เล็ก They know where Paper Leg Divide đồn. is. โดนนี่ก็ Have โอ้ a รออะไรอะ decent idea, although You saw the he barrel. has โอ้โห poked แม่วัน out. ออนวัน He's gonna get the one kill. กูเจอปาร์ตี้ โอ้ยากแล้วดาไวเอ้ย Buying a lot of time. ไม่ไหว The น้องกูหรอก 1v1 is Pat. Okay, so Pat now trapped. Divine knows he has to be in tower. That's the only place he can be. He cannot get out. Oh, the duel! Hey, It goes the way of Pan. Divine. As he knows that Pat is gonna peek his Anti headก็ out. มี As Pat going out. Yeah, a bit Pan. early perhaps, but still a fantastic 1v1 from Divine. A huge clutch that might get this back in Paper X's favor. Well, yeah, I mean, Pat just trying to get the timing when Devi swings out to be just a bit wider, tried to throw off his crosshair, but Devi with the awareness to put up the turret and the alarm bot, making sure he only has to focus on that doorway. And you absolutely get hyped for a clutch like that, and the desk has been talking about Devi, why we count him as such an impactful player regardless of the number of kills. It's because of rounds like that. He's able to just read through and bring back the momentum when Paper X needs it most. Yeah, and they absolutely needed him there. I mean, they get the round win. Of course, they lose 4 people. They were behind on ถือว่าเป็นการ Econ. เลือกเล่นที่ผิดพลาด If นะ they ค had รับ gone down there, that's going to be multiple more Maybe, rounds going in maybe, favor of maybe. Talon. They wouldn't have even had to use a bunch of their ultimates, and they're able to hold on to เป็นการ both ตัด of สินใจ them. ที่ไม่ดี So Talon still have that going for them. Jing coming out here looking to get some sprays through the screens. Okay, he will draw out both cyber cages as well, and Ow. eventually actually ไอ gets จิต the โดนรถชน kill ระเบิดตาย with his boom bot as well. Surely he had been stunned up, but Garnet's broken through. Oh, Not Garnet. entirely. ถ้าสักสองนะสวยเลยน้อง Here's Divine. Says, ooh, this is still a guy up there. He can't kill the Seeker. As out comes back. And he's gonna ไอ้ pick เหี้ย up ซื้อ the ปื kill น himself. กลยังต้องมีไอ้นี่ติดไม้ติดมือมาด้วย Oh no. ไอ้ปืนขี้โกงเนี่ย Pat had rolling thunder, but they went to wait for the heal. Fox? เฮ้ยแฟดไปไหนอะ 1v2. And อายุ there อย่า is ถามเพื่อน a something เล่น very small chance Hey. that Jing is holding the angle. Oi. No! Hey, what a Fox with the headshot. What a jiggle peek there from Fox. Now he has gotten 30 down seconds lower, left. but หมาหมา at this time it just has to Ma? come down to a headshot battle. Now he's waiting to see, is there a push from Mindfreak? Mindfreak has no reason to do so. He's gonna fake that he's trying to เหี้ย draw เฟก in หมาเฟกหมา Mindfreak, trying to say that he's channeling. Oh no, he made sound right at the end. Couldn't catch onto the rope in ไอ้ time. เหี้ยแม่งล้ำจัดเลยว่ะ ไอ้เหี้ยสมองมันไปนู่น แม่ง แล้ว ล้ำจัดเลยว่ะ มันคิดไปแล้วมันคิดไปนู่นแล้ว But in the end, it ล้ does go ำจัด the way ล้ำ of มันต้องทำอะไร Mindfreak, and ก็อย่างที่ไอ้เหี้ยนั่นบอกอะ will tie it up, ถ้า and คิด that's going to trigger นำหน้ากู timeout แบบว่า Talon. 9-2-9 ไม่ได้ But ไม่ได้ even if Fox ไม่ชนะหรอก wasn't able to clutch that แม่ง out, นำหน้า it's ไป kinda ไกลเลย similar to เหี้ย Divide, right? อัน When นี้น่าจะ they're left in 12-9 these clutch positions, ไกลไป the หน่อย way they use their ไอ้ utility เหี้ย ไม่ ไกลเกิน teams. I mean, starting off that Trailblazer, then just canceling it right after, กระสุนเลย just to try to make เอ้ย no อเล็ก drop ยิ้ม in ไอ้เหี้ย and บอกไอ้ that เหี้ย last มึงทำเหี้ยอะไรมาเฟกหมาเรื่องมันวะ happy ไอ้เหี้ยลูกกูโง่มั้ง They're so เดี๋ยวอเล็ก animated. ใส่เละ Two เล of ย them, like, even Zeus อเล็ก is ใส่ like, เละเล โอ้ ย ยเกินไปเล็ก เล็กใส่เละเลย He's like, I can't เนี่ย believe ขนาดนั้น you เลย guys เล็ let ก him get that เล็ก angle. ใส่เละเลยครับ And Alex is like, he's got a smile on his Oh, big face, but you man. can tell he's like shouting into the mic. It's just so Oh. funny to watch them เอ both. อ Man, a sign for Alex something. This is a meme Yeah, on Alex theขำ Korean หาดูยาก side เลย because of the rise of the shorties. The Korean ไม่มัน cast have ขำ often ไม่ been อื่น saying เปล่า that the เล็กอะ shorty is a necessity for all of mankind in today's day and age. เอ้ยแต่มันก็ Now that fan saying ว่าใช่ว่ะ something เล็ก is the new มันไม่น่าต้อง necessity if เสี you ย want เอ้ย to get your wins 239 จ here. ริงๆว่ะ Well, Fox said. not everybody can have him. Is the thing ขำ about แรงไปเล็ก That is true. You can all buy a shorty, but you cannot all have something. There's only Yeah. one something in the world. And he's currently on Paper Rex, playing on stage, แต่ tying it up 5-5 against เนี่ย Talon. บุกได้เยอะแล้ว Talon, they've แต่ always กูให้หนึ่ง been ติ๊ก in the นะ shadows of Paper ทุกอย่าง Rex เกิดขึ้น back จาก in เรา Southeast ปฏิภาณไม่ Asia. อันติครับ Now, in a new age of VCT and Pacific, แม่ง can ส่ง they ผลเย overthrow อะ them? ส่งผลเยอะมาก Yeah, the storyline is really awesome, and Hey, Talon are putting up a hey, great Bong fight. Tô Even nhỉ? if it does go the way of Paper X, ไอ้เหี้ยมึงอย่าโกงดิไอ้สัตว์บ้องโตอ่ะ for how close they have played this, we're ยิงช็อตตี้เฮีย split, but ระยะโคตรไกล We'll skip ครับ over in this that. narrative ออกมา point, ยิงกล้องไง um,
Yes, PRX did kind of body them in the second map. I will also mention, back in Southeast Asia, เลือดกล้องมัน oftentimes เท่าไหร่ the วะมันแตก challengers, ง่ายวะ if you were coming up from the lower bracket, you often had to play. Oh, Dead right, take ไอ้ that เหี้ย back. Okay, zapped out of midair. Oi! Forsaken is just zapping everything. ต้องดูเจสันยิงไอ้เหี้ยตัวอันตีอะ Stop to them for now as they put up a smoke and just Acting has to up. run away. Well, PRX, they การ might เด็ด be อัน having ตี some ยัง fried โดน chicken ยิ for ง dinner หัว because he กลาง just อากาศ absolutely cooked up Talon with Neon right there. Stopped the entry entirely. Forsaken just goes back, picks up Device AK, and he's like, hey, oh, now I don't need an ult. I already did my job. Well, now things slow down. Talon, I mean, yes, you're lined up to get your buys next round. So it's things like these. Pick up whatever orbs you can. Right, still just in the attacking 30 half here. seconds left. Trying to draw out. Fox has been great with his peaks, but Mind Freak not shake him this แม่ง time. ชิบหาย Yeah, I love the control there. Just a couple of resets. Door opens again as Cruz this time is going to win the Brimstone battle. Forsaken is here, though. Yeah, He's going to take him out. เนี่ยวาง just เป้า a bit ปา earlier ด than นู่ he นน่ะ expected. The ปาด plant ตีที will นู่น go แต่ down, เขาอยู่ but ใกล้ครับ I'd be very impressed if he wins a 1v3 stunned up with an aftershock. โอ้ในทายว่าจิต Yeah, Jing going to take him out. And that will be the defuse given over to Forsaken. เฮ้ยสวยแล้ววะ Although you should give that to something. There Yes, you go. absolutely. I was Don't nami get. Really? Oh, แม่งเอ้ย Well, and then I can get all 4 ult orbs, and then just a couple more kills, and I'll have my ult again in the last round of the first surely. half. ดูเจสันยิง So they're going to have this Rolling โอ้ Thunder. โห This is วิ่งแท็กกิ้งคมๆไอ้เหี้ย I mean, that is tracking right there, and that's what that ult is for. Tracking now, what I was mentioningคมๆ before is, back, last year and the year before, oftentimes if you're coming up from the lower bracket in the challengers for Southeast Asia, this core members of Talon, they would 5 วิน oftentimes อิ่มไหมเหรอ have 2 matches on the last stage to try to overthrow PRX. ควรตามตรง And ค they วร would ได้เยอะกว่า oftentimes นี้ take ค it รับ to the last map in a จริง best ๆได้เยอะกว่า 5. นี้ I ด้ mean, วย the mental fortitude on this team มัน is ได้เยอะกว่านี้ถ้า impressive. เราไม่พลาดกัน So นะ I don't think this is going to be a Nit-nit-หน่อยๆ pushover map. We could very well take this all the way to overtime. Oh, Keep it please, cool, I Lewa. want it. At this เฮ้ย point, like, แล้วแม่งเนียน map 3 overtime, Oh. Forsaken ไม่ได้อยู่ pops out. ไอ้เหี้ยมันมาตัดกับมันน่ะได้อยู่ Gets his ฝักบุก revenge. ฝักฝั่งบุ Though ก he คุ้ม will กว่า not เทรดกันได้ไง get his rocket back. That's Hey. okay. Neural Theft is in, Hey. but Device still sitting Oh. on top of this อุ้ยกลาง lockdown. อากาศไอ้เหี้ย เหี้ย They ทีม have เอา to บ้าง understand เว้ย that it doesn't break it anymore with just the aftershock. You have to be able to shoot it, and he cannot. Uh, So Hey, Jip Anti, Boys, right? yeah, Jip Boys is caught, but here's the Anti, thing.อะไรครับ They thought maybe it was going to be right at the edge, so PRX, they're instantly striking back. The spike eventually does get อะไร planted. ครับ oh, but something he throws at the ult immediately goes down. You got to throw everything into this round. Mind Freak แล้วมาฟรีค 1v3. รับปลาจัด ขอบคุณครับ Maybe น้องมี it's ข้า noise there. ว Yeah, position, you see the pings coming down. เอาไปก่อน No หนึ่ง reason for Pat to นั่น overdo this. He can just be the bait. โอ้ยเฮ้ย Oh, เหี้ย nice ส่ง high มา from ว่ะ Mind Freak though. And Jip เฮ้ย Boys reasons he understands. We just have to wait ส่ง for มา the อยู่ spike tap. ไม่มีไฟมา He's gonna hold Maybe for not now. do The it. volley does okay. He's on half. เฮ้ยเจ็ดยัง Here. ไว้ใจเพื่อนดิ Oh, but the spray comes Oh. through and he actually gets burned by ไอ้จิต half. ไม่ไว้ใจเพื่อนเลยอ่ะ There เหี้ you ยแล้ว go. ไอ้ 6 เหี้ยหมายฟรี to แม่ง 6. ส่งมาจัดเลยอ่ะดูมันเล่นดิ Switching sides. Wow, I mean, that last round, both teams throwing Kailangan mo, everything in the kitchen sink there at each other to try to get through. I mean, the lockdown comes out. The aftershock alone no longer taking it out. And so Jet Boys has to be the hero to try to go in and take it out. Meanwhile, his teammates playing it safe. ยัดแม่ They stay ฝ่ายเป็น outside นก and เลย Jet สัตว์ Boys- ไม่ได้อะ ไม่ได้ไม่ Give โฟ them a ละ chance here on the defense. And Pat's fault line has to be good too. First it's the flash, but yeah, Oh, there's the what fault the line fuck? just to You- slow things down. Forsaken caught right in the middle เอ of อ it. เฟอร์เฮียเฟอร์หรูจัดเลยว่ะ They were just Ah, hey! massacred over there, and now Fox is behind them. เฮียดันเป็นคนเดียวไงไอ้สัตว์ Probably from ขอ Dish. ดันบ้าง They just gotta. Oh, spotted him. Yeah, they saw it on the minimap right at the last second. And now that smoke does keep you alive for longer, but the spike's still on the other side of it. Now they do have a minute, right? So I mean, get what you can, right? Device looks like he picked up that ult orb on the side of B main. I mean, you could even go all the way to A main if you don't run into เชี่ย anybody, which you ทารอน will นี่ not. ประมาท Try ไม่ to pick ได้ up นะ that ult อั orb. นดับ9นะแต่ดิ้นแรงอยู่ At this point, with 4 people staring ตอน at แรก the มันไป spike. สะดุดเองว่ะกูว่านะ Might as ตกกระตุก well แล้วตอนเนี้ย get away with it. Divide looks กู like ว่ากลับ he'll มา go ละ straight to that orb, picks it ก็ up. ชนะไปเปอร์เล็กนะ คอนเฟิร์ม มาแน่ เพย์ออฟร้อยเปอร์ครับตอนเนี้ย Yeah, Mà I nè. mean, yeah, I think they're expecting that Confirm everyone đi. stayed Tao bay on chana the north DIX side to. of the map. So Divide will say, Ba okay, liền. well, มันแพ้ I ไปแล้ว got the free orbs. Should I check Rồi, if the mình one lên at trên Dish kia. is also TK. available? ไปเจนจี Might as well. Going through the ult orb buffet here on Fracture. 30 seconds left. It only costs a single round. Well,
Doesn't look like there's an orb available. พอกูพูดให้มันดูดีกลับไม่ชอบอยู่ที่ก้าวไอ้แม่เย็ดไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่นี่แหละพวกมึงอะแพ้ซะ93เพื่อทีมครับอันดับ9คนเรานี่ก็แปลกเนอะ เฮ้ย is this the new Pixar movie coming up It's attack of the drones เอาแล้วมันเซฟเลยเพราะว่าเขาไม่ให้ฆ่าเอ้ยเขาไม่ฆ่าไม่ใช่ไม่ให้ฆ่า So TLN คือ they pick up a ดาวไว้ก็รับเงินไป Swift ตามกราฟ victory actually starts off with the play over รับ here in เต็มเขาเรียก arcade. รับเงินเต็มครับ Yeah, a great setup. You know, the เรียกว่า flash point อิ่ม and then the fall line as well. Now, what I think the idea was from PRX was Neon dashes through on the bottom floor, maybe even takes control of บอกยาวมาเลย that ไม่เห็นเหรอ section เซฟ leading ปืน into มา like canteen or เอ้ย generator มัน leading โกรธอะไร to กู the ขนาด spawn. นั้นวะ Raise goes up, of course. ไหนคนไหน ไม่ดูเกมแบบควายเอ้ย All of it stopped with a single fall line. มันจบราวแล้วกูก็หันมาอ่านแชทกูกดอะไรวะ A lot of noise. Fox just waits for them, but Forsaken does ทำไมวะ get into the corner. ไม่เขาอาจจะแบบอุทานเปล่ามันไม่ได้ด่า He's got the crossfire as well, so Fox continues to stay อุทาน safe. อุทาน ไม่น่าหิวกูแค่ไม่ตลกกับการขยับกล้องแค่นี้ต้องด่าเลย Online for round 3. Yep, 4K will help him get there. He also was the one who actually picked up the orb on dish from the last round, so he is he's eating well tonight. เอ้า You know, they all group up for a bunch of specters. Not gonna feel good, but what else can you do? I am so curious who เสียงพี่แบงค์ใช่ไหม is on the side เหี้ย I think it is Cruz. ซื้อน้ำขิงให้แกหน่อยเว้ยเล่อยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย สวยเหี้ยแกสุดอยู่นะ Could be him. Now they're keeping all these specters, but they might actually be ไอ้เหี้ย thankful for this ส่ง because ไปให้เขาหน่อยดิเกาลงเกาหลีอะ PRX has to get into close quarters. ไอ้เหี้ยแกเชียร์น้องๆแบบสุดจริงนะ And they've already shut off A main. They're holding the close angle. PRX does not want to enter here. And then they'll eventually have to go into trap wires. กูว่าไม่น่าใช่ปั้นวะใครวะไอ้เหี้ยไม่รู้วะแต่เหมือนพี่แบงค์นะเหมือนพี่แบงค์อยู่ คุณจะโดนระเบิดไล่ Okay, they will get out. แต่เหมือน But แบงค์ that's เหมื a อน lot แบ of งค์เหมือนแบง utility ค์ lost on the side of PRX as well. And because of time, because they'll have to wait another 20 seconds for that ไม่ brim คือ smoke, ที่ไม่ PRX ใช่ says, เสียงคน well, ในทีม now เพ we ราะว่าอะไรรู้ can't ไหม fight for that section any longer. มันเป็นระหว่างเล่นอยู่ However, พวกที่ they มัน leave ไม่ an ตะโกนอยู่หรอก insurance plan in the form of ระหว่างที่ divide. ฟอกกำลัง You'll ยิง be อยู่ able to at least get the rotate, but that's only if the spike เรา goes ดู down. ทีมไว้บ่อยไงเรารู้ทารอนเขาไม่ตะโกน Let's see ระห how ว่าง this goes. การเล่น Forsaken's got to enter here. Mind Freak Oh, on the other side. PRX wanted to fake it, but they get spotted by the camera, so now they just have to rush into the จิตเอา site. ให้ไหม Jit Boys จิต just มีบ้องไหม wants to บ้อง stay โต alive. จิต จิตเอาให้ไหม โอ้ไอจิตแม่งอาวุธไม่ครบมือ Forsaken, let's see it. He's โอ้ย gonna เหี้ย hit ดู it. มันยิงเนี่ย ถ้าบ้องโตมันได้หนึ่งนะเว้ย He's กู got บอกให้ some allies that do the job for him. Oh, Something that's picks a up bong two, to. and they will be able to get this spike down. Now, even if Forsaken hadn't gotten that ถ้า initial บ้อง kill, โต which ไม่กลัว was ใครเล very ยตรง impressive, นั้นอะ the real deal here was Oh. Mind Freak, right? I mean, the main force had already gone up to Arcade, but he was still holding B main. So PRX, during that entire skirmish over on A main, they take time to plant Divide over เฮ้ย on ดูไอ้ Dish, เหี้ยนี่ดิ and then they leave พี่แบงค์ another เขาเป็น member พระ behind ต้อง to สำรวม hold Mind Freak, so they'll always ไอ้เหี้ย have ยิบ another option. ผ้าเหลืองเครื่องช่องแชทนะไอ้สัตว์ To a flawless. อย่าตลกอย่าตลกอย่าตลกครับอย่าตลกครับอย่าตลกครับ As we get the highlight there on the last kill. ไม่ใช่ครับไม่ใช่ Flawless พาครับ in the rifle rounds. Gotta feel good if you're PRX. คนแก้ไปนะ Be some good morale boost ทางสายบัวไม่ถูกใจสิ่ง coming นี้ into the next one to potentially tie it up. โคตรเหี้ยเลยสัตว์ So คน rotation was swift. Now, we are looking at แต่บูมแอบยิ้มกูยิ้มตั้งแต่เหี้ยนิวแล้วหัวมันอะ a lot of their ultimates เหี้ยจริง really เหี้ย get นิว close, and they'll be able to cycle เฮ้ย those a lot better. B site entirely กูดูแท็บดิ handed เฮ้ยโคตรโกง over to PRX. ไปละ Only ไอ้หมู the Seekers. It's like Yeah. making me dizzy Go right now at the Go amount me of checking. Everybody's in the smoke. Yeah, that's what you gotta do. Now, Ui. look at this again. They hold on to Arcade and B main. If he can get rid of all these Seekers, he Ê, cannot. pha He vào đi, doesn't have Hiên the ạ. leisure to buy. He has to win the duels. He wins one. He's holding เอาหน่อย down ฟอก the fort. เฮ้ย He can't click the โอ้ head though. Fox เยี่ยเหม็น gonna เจอเหม็น win ไอ้ that สัต one. ว์เยี่ยฟอกสะอาดกว่านิดนึง Got a chance. เหี้ย Yeah, but PRX Dawai, is still ain't that? holding on to Arcade as well. Something holding that strong. And When then he Dawai thatไม่ค่อยลั่น series, he can always wrap back around. Talon doesn't have as much time as he thinks. ได้เนี่ยได้เนี่ยได้นะ Mind Okay, Freak loses well. that duel.
They're gonna hold on to this defuse. They get half. They're holding it as that's the one kill. Jing picks up 3, make it 4 in total. เฮ้ย As Jing คนเดียวเอง singularly hold down the site for his team. Well, Jing Genius Gamer, now I'm เฮ้ย convinced. คนเดียวเองไม่ใช่หรอ 4K to hold it down, and that looked real ไม่ risky จิตไว้ใจ towards เพื่อน the end here for Paper Rex, อ๋อ but เพื่อนจะมา Jing เพื่อนจะมาจาก doesn't B miss a main ด้วย shot. แต่แบบไม่ทันแล้วไง โอ้โห เนี่ยมันช้าไป This, มัน pretty ปิด huge มุมด้วย ปิดมุมไม่ได้ to hold it, you see, and มันปิดมุมด้วยเฮียจริง That third kill was the ที่แล้วจิตของจริงว่ะ ไว้ใจเพื่อนจริง The second one, sure, he was trying to ยี่จิต hold สบตา right เลย up อะ to that, ขู่ maybe even all the way, but now down to Sheriffs. But what do we know? โอ้โห Talon, they're good with ปา their นไม่ไหว Sheriffs. น้องไม่ไหว Gotta watch out. I mean, these Yeah. are the rounds where it's Comment, most comment. suspenseful. this is their strong round. You never know. See? and, เกรดดี and ครับ they don't know it, but that Idea. is a Vandal on the ground. They could recover. Now, they don't have any information, so they will not greed for it. They will eventually just Yeah. rotate Well, you over. got to use your sheriffs because they're better. You don't want that Yeah. vandal. Yeah, why upgrade up to 2,900 Yeah. credits? เฮ้ย 100 does the job. It's ไม่เอานะ why pay more? It's good enough. I mean, Talon really knows the value of a Right. credit here ถอน in หายใจเฉย Valorant. เพื่อน เครียดเครียด Well, Talon are in aมัน really หงุดหงิ rough ดมันหงุด spot. หงิด Jokes aside, Nè, nè, they're nè, nè. smoked Yeah, off.มัน They มัน only ได้ have sheriffs. เกม They มัน have ตึง to นะ run ไม่ through ได้คาดคิดว่าจะ smoke. เกมตึงขนาดนี้ Phantoms. กดดันครับ Savia's been holding on to. Okay, Garnets is going to pick up one, and that is going to be the end of that. Second Boombot kill for Jing as well. Maybe keep a tally on that one. Obviously, he's been sending them off to the right locations. He's been pretty good at making sure his opponents can't shoot ที the ละฟอกลั่น Boombot, จัด I'd say. That ดัน is ดอน true. ดีกว่า That's one way to put it. Now, lockdown, orbital strike, showstopper all online. Something 2 points away from Rolling Thunder. Forsaken, of course, 1 point away from his overdrive as well. Paper X, they are primed and ready to drive this all the way home to a match point. If they shut down Talon again this round, especially with Garnets with the operator, I think that spells the beginning of the end here for Talon. It absolutely does, but Paper X need to push through this round เยอะ as the four of them ไม่มีใคร grouped อยู่ up บอมนี้ outside of Arcade looking to แต่แอนตีมันเยอะครับ ดี potentially ละ push B ยังไง here. มันก็ใช้แอนตีก่อนเข้า As here we go. Lockdown. มาละหนึ่ง Now, here's the thing. I think Anti- the reason that Talon was happy to empty the site Something early like was ID because they no. expect the lockdown. They don't have a way to combat it Lord, unless here they're lah, playing hap. pursuers from the beginning. But here's the thing, they Ow, don't have any of their other เฮ้ย ultimates to something get through แม่งดันไปฆ่า afterwards. This เลย retake is so impossible, especially with an operator. I mean, he can now trade that out for Chip Boys' Vandal. The impact gets สำคัญ one. มากเราเนี่ย Let's see, he's been clutch in the past as they are beginning to push on through. Something comes in here in Arcade. Oh, using the Rolling Thunder as well, trying to save the orbital strike for another เฮ้ยเอ้า time. Foxes though, and โอ้โหน่าได้สองเย็นแม่ back as Foxes มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างเหรอแบบเนี้ยแบบ โคมคามสองตัว โอ้โห and he will be taken out. แม่ Line Freak able to pick up a 10th round for Paper X. Well set up from Paper X, and you love to see that เอา they ละ don't เอาละ move แบงค์ back ต้อง on เข้า the แบงค์ต้อง ultimates, เข้า right? แบงค์ต้องเข้า Sometimes ช้อน we see น้องๆก่อน teams น้องๆ say, เริ่มล้ม "Hey, it's gonna be a hard retake anyway," and then I mean, eventually it comes down to aim duels. But and that peek out as well, right at the edge of the lockdown. Great awareness from something. You know what? I'm liking the breach from something. It's doing a lot for Paper X. Yeah, he's actually playing it really well. You gotta give him credit where credit is due. Talon, they're gonna use their second and last time out here to try to shore something up. I mean, maybe you can say, okay, they used a bunch, right? We saw Rolling Thunder, we saw the lockdown, and they even nearly got a little bit frisky up there in the tower, and maybe if Garnets was able to hit, you know, for a couple of first shots, they could have gotten something, but wasn't meant to be. Paper X held on, and Oh man, yeah, is really digging into them now. Yeah, the rap battle right now between Alex and Zeus. Now, here's the big thing: is they still have orbital strike on the side of Paper X for Mind Freak, and if they want that, if they want to combat that on the retake, they're gonna have to go on the flank. I mean, Mind Freak clearly has his lineups with the Molly and then the orbital strike for insurance. That's so much time bought in the post plan. You need someone to keep him busy, or ideally take him out. And looks like that's what they want to do. They want to push out. Of course, this is an eco round again for Talon, so you know the stats are against them, but so far this match, not so much. Yeah. Well, they're gonna have to hope for some really
Sweet shots with the Sheriffs once again as they stack up there in B main. They look for some picks, but PRX not going to waste any time with that. It's a little bit of mess up there, but they will push through off the sands. Here comes Forsaken, gets that entry kill. And that first blood as PRX will take the A site. Yeah, this one's looking rough. Now you do have Garnett's on the flank, but he's been spotted. Oh, he brings a showstopper, but something's just running away. Oh, and he survives! He survives. Oh my, eventually Cruz gets a kill. He gets another. Whoa! Cruz? That's three! Now very low health with a rifle. โอ้เสียอันตี Are เลย you? Really? Orbital strike for this? Wow. PRX, they are not taking any chances. Now, it seems ridiculous, but quite frankly, I'd much rather see this from PRX than try to save it, because what they're understanding now, they're finally giving the respect that Talon deserves in the aim department, right? They're saying, I know you're low health, but I've seen what you can do with that rifle. Yeah. Let's just make sure we get the round. Also, like, if you get headshot 3 times in a row by a guy at the Sheriff, you gotta give him respect, right? Oh, absolutely. You're like, okay, I don't want to fight you in any gun battle. You are just heating up to the max. All right. On 5 health is able to win the duel against Divine. And yeah, I mean, สกอร์ใกล้แตะ13ปุ๊บมาละเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วความรู้เริ่มแล่นกันเริ่มมีฝั่งนู้นอย่างงู้นอย่างนี้สมองทำงานนิ้วมือขยับมาแล้วครับนิ้วมือเริ่มขยับแล้วครับ สมองมันแล่นครับ เริ่มมาเริ่มสนุกเริ่มได้ฮะดิวเริ่มได้ครับ It's more focus again. It's minimum 2 people, if not 3, with that brimstone. ใกล้แล้ว12เลยใกล้แล้วนะ Jit boys, can you มีอะไรรีบแสดงความคิดเห็นด่วนครับด่วน That's a question. Camera's taken out. เดี๋ยวไม่ทันเด้อ เดี๋ยวไม่ทันเด้อ And now Divine, though, he's sneaking in เอาแล้วแฟดอะไรอย่างนั้นนะซัมติง เฮ้ยสวยแฟดดี Spots Fox first, and the crossfire begins. Jit boys, though, จิต is gonna reveal them. Wow, Jit. Takes out 3. โอ้โห On by the skin of their teeth. Cruz จิต does ยิง not เยอะ need to จิต greed, ยิง but เยอะ here's ไง the thing บ้าเลย that he's now on the hunt Let's to see if even Beverly the Hills numbers. ยิงอย่างนี้ He knows that it has to be coming in from him. But Cruz already wins the battle against Jing. All right, it's up to Divine. Let's see what he's got. เจอ The barrel, and he's spotted and taken out. Garnett's gonna take him down. มีใครจะพูดอะไรไหม Chance now as they take down their 9th round. 11-9 นะมีใครจะพูดอะไรไหม My Lord, Valdez. I mean, So close. มีใครติดตรงไหนเปล่า I thought once Fox was so focused on providing support, I thought it was over. But the double kill, then the neural theft, And this. and then there's the ping. I mean, that leads to 3 Jit boys. ไม่เกี่ยว Come in clutch when they need it. Knock You down, can knock tell down. they thought it might have been over, but Talon fans holding strong. I'm sure the same can be said over at the PRX viewing party as well. Now Seekers and Rolling Thunder online. Talon has another chance. They have rifles in hand once again. This is about to get really interesting. Let's see what Forsaken can get going, though. Oh, a bit of a bump by Garnez. He can't get on top of that generator, but maybe that's เฮ้ยใจเย็นเบา Just gonna run away. He says, this is getting a little bit too hot for me. Oh, but this is a fake. They think they've all emptied out because Neon ran out, but Garnett still suspects that Defy goes down. Garnett's ใจเย็นทีม regardless. ใช้ของ He's able to win the aim duel, and now เหี้ย here เป็นล็อก comes อินมันวัดสุด PRX. นะ They gotta push in. They don't have Divine. They're rolling Thunder. Straight in their face, and Jing is caught out. Oh no. Okay, Garnett's still able to pick up one of the kills. ไม่ปั่นผลจัด ดีแล้ว แม่งปั่นผลจัด Chance for Pat. He's ได้ gonna ของ peek. อย่าพลิก 4-3 ได้แล้วขอร้อง Making ละ it interesting. ขอแล้ว Okay, Talon. กำลังดี Like that they pulled down, right? They understand that they overheated ไม่ต้อง just a ไม่ต้องอยาก bit เห็น when Pat couldn't secure that first kill. Now that's okay. You're still up in numbers. You're keeping มาแล้ว Jit ครับ boys มาแล้ว with ครับ his ราวนี้ได้ setup แล้ว on A as ถ้า insurance. เขาทรงเนี้ยได้แล้ว The Seekers แล้วรู้ at ข่าว 40 seconds. Perfect แล้วรู้ timing ข่าว to see if เอา they รู้ fully หมด rotated ส or ตัน not. They've ปึ๊ only บปาด split ว่า up. ไงปฏิพานใช่ไหม All the information they need. พี่รู้ Just hanging out there in main. That's a free kill for Cruz. Is now Forsaken. เอาวิ่งมาสุ่ม4สุ่ม8 แล้วถือ ปืนอีกไม่ได้เฮ้ยมึงแกไม่ได้เฮ้ยจิตมึงอย่าโลกดิมึงอย่าถอยมึงอย่าอะไรอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าโลกดิ ไอ้เหี้ยมันจะถอยหลังทำไมวะ Part of that duel, กลัว but เหี้ยอะไรวะ Jit boys able to recover just in time. เฮียเขาวิ่งมาเฮีย He's got some insane reaction times. จิตถอยหลังเฉยเลยอ่ะ They're in sewers. You got Cruz. He's had this mind freak out here in main, and then this.
Upgrades. Everyone holding their breath over. If you're a Talon fan, I'm sure. But you know what? After that last round, same can be said for PRX fans. Even in the studio, we're actually not hearing cheers anymore because everyone's just kind of holding their breath. Some fans may be looking worried. Some fans looking อะไร frustrated. ดัน but ห้า it's ดันห้าเลยเหรอพี่แบงค์ happening on both sides of the arena อะไรดัน today. ห้าเลยอ่ะพี่ โอ้แกมเบิลเลยเหรอ ไอ้เหี้ยเดินห้าเลยไง Trying to give all of the information in their brains here at this ดันห้าเลยครับ They understand this is the last chance for both sides to really secure that match point. Imagine this goes to 13 to 11 ต้อง again. ควักปืนก่อน Like Oh my somehow gosh. Talon like Oh my gosh. inch this one out and take like แผน three ดัน close ห้า rounds. บายสุดครับ I mean, เดี๋ what ยว a รอ story ดู it would be for Talon, though, right? And They still have the neon ult right now on the side of Forsaken. PRX. He was able to hold on to it. I feel like PRX, they should be able to get 12. If somehow like Talon's able to win against that and like get a big round, especially with the way Forsaken's playing, that would blow my mind. I think that's incredibly difficult the way that PRX are playing themselves right now. yeah, now here's the thing. If Talon wins this round, they understand that อุ๊ยดันเปล่าวะ it pretty much guarantees match อุ๊ย point for them. ไม่ดั A นว่ะ deep camera set up over on ดัน Dish. สี่ว่ะ Trying to keep Sands with Fox's เอา control. แล้ว kind เอา of แล้ว like เอาแล้วเอาแล้ว spots เอาแล้ว some of the เอาแล้ว forces. ชิบหายแล้วจิตเอ้ย ไหวฟอกอยู่ฟอกอยู่ฟอกอยู่ อุ้ย แล้วมีแท็บ ฟอกอยู่ฟอกทำไร Doesn't get vision and Jing ฟอกยังมีตัวตนอยู่ไหม up on A. Picks up 2. เฮ้ย Gets the showstopper kill, and that's going to be a plant onto A. And Jing is deep. They don't ขอบ expect คุณครับน้อง this. กล่องเฮ้ยน้องกล่อง Jing รวย did ไป his job. That's 3. Something น้ gets องกล่อง one น้อง more. กล่องรวยแบบนี้หมายความว่าไงน้อง เปเปอร์เล็กหรือ It's ทารอน nearly a flawless. I mean, they take out Jing fuck up you there on ทำไมวะ top of PRX. They call a timeout. ฟักโต๊ด เฮ้ยยัง Now they're on ยัง match เป็นอยู่ไหม point. ฟอกอะ A incredibly dominant round. As PRX แล้ว want ไว to จัดเลยอะ leave here tonight saying we were the better team. โอ้ยแค่โผล่ Yeah, ไอ้เหี้ยโผล่เต็ม I ล้ำ love อะ this ไม่ใช่ idea, แค่แผล right? หร The อก showstopper โอ้โห and ป้องไป the อีกทีนึ neon ง to come in หม from ด Dish. เขาเรียกครบสูตร Meanwhile, understanding that they've often been checking for the main force over on A main, they understand that the focus has always been on the south side of the map from Talon. A great adjustment from PRX. Now Talon, they still don't switch it up. They say we can hold this. We just have to hold better positions on either side. And PRX says, well, try again. Oh. Garnet's got a pick somewhere here on a mind freak. เฮ้ย เฮ้ยขวาละเอียดหน่อย He swung the line, but he doesn't get a kill. He has no idea. Device for 2. ซอสซอส And เล that ย is game breaking. Oh, no. Devi clutching it out there on the side of the smoke. This should go the way of PRX now as Devi gets a third, and that's going to do it. Jing locks it up as 13 to 10. An electric victory for PRX here on Fracture to close out the series. อเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วแม่งเล่นไว What มาก a เลยอะของ showing เราแบบแป๊บเดียว here from both teams, really. But คงมีแต่เรา PRX, that ที่ต้อง final นั่งเศร้า timeout coming in นอนเฝ้า so clutch.